Dis na wi yad on YouTube ɛn on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks mɔnt we wi de si nɛks mɔnt, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali we yu opin Wi Yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yad on YouTube ɛn on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks mɔnt we wi de si nɛks mɔnt, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali we yu opin Wi Yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, and unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd all. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam online, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛm. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam online. Egen, yu want fɔ ritɔn egen, usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi rich 100,000K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks mɔnt we wi de si nɛks mɔnt, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin Wi Yard YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu all, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd all. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen, usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se, Fambul, una kushɛ ɛn una adugo. Wi ya dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit yard Salon. Na in na wi yon. O, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yon. O, Wi Yard. Ɛn if wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yard go bifo. If wi ɔt yu, wi sɔri. Sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yard go bifo. Fambul dɛn, una kushɛ. A yu du lay ɛn tif so lɛk yu fɔma ɔnkul? A mis. Yu jɔs wan kres lɛk yu fɔma ɔnkul. Wɛl, yu nɔ ɔndastand sɛf di kres we dɔn de na Salon rayt naw. Ɔ na Adamu ɔ Saka, a nɔ ɔndastand. Oke, wɛl, yu nɔ ɔndastand. Kres man dɛn dɔn bɔku. Yu fɔma ɔnkul na wan o. Nɔto mata ɔf fɔma ɔnkul. Nɔ bi ɔnɛst wit wisɛf. Di we aw pɔsin de du tin dɛn naw, yu de no se dis pɔsin i sane ɔ i insane. In other words, i wɛl ɔ i krez. So a stil de drag di fɔma ɔnkul de o. Nɔ, bɔt wet. Yu no, tide wi gɛt sɔmbɔdi ya we i kin tɔk to sɔm pipul dɛn we kin gɛt depression, stress, yu no, i kin counsel dɛn, yu no. Bikɔs lɛ a tɛl yu wan tin, insay wi kɔntri wi ad, ɔntil yu pul klos ɛn trɔsis, ɔ yu dɔti, yu de na strit, na di tɛm dɛn no se yu dɔn krez. Bifo dɛn biliv se yu dɔn krez. Yɛs. Ɛn dɛn se, e, yu dɔn krez. Bɔt interestingly, most ɔf wi we sɛf de na os, we de go ɛn kam, wi dɔn krez, bɔt dɛn nɔ no. Bɔt Dɔkta Nai bin dɔn tɔk am se di kresman dɛn we de na di kɔntri, di wan dɛn we klin, dɛn bɔku pas di wan dɛn we dɔti. Wɛl, interestingly, dis BNTN sɛf, dɛn dɔn tɔk am se di we aw krez dɔn bɔku na di kɔntri, i nɔ ɛva de so bifo. Bɔt wi bin de tray fɔ imajin ɔ analayz wetin wi min. Bɔt na yɛstade, by the way, we a yɛri di tin, mi bɔdi i nav pan mi yɛstade. A fil di krez insay mi sɛf. Tɛl mi sɔntin o, tɛl mi sɔntin. Bɔt wet, dis tɛm wi de du dis program in a very odd way, difrɛn we tide. Ɛn bikɔs wi go nid fɔ ɔndastand sɔntin. Ɛn di pɔsin we wi gɛt insay di program tide, for the sake of respect, in na di former presidential spokesman. Wɛl, a bin jɔs wan kɔl am insɛf adviser. Presidential spokesman, yu no, ɔnda di las regime, ɔnda Ernest Bai Koroma. Wɛl, i dɔn de de ya so fɔ ɛp wi fɔ analayz difrɛn tin dɛn we wi kin taya pan. In kin kam we i de put am dɔŋ fɔ wi, bay di tɛm i de dɔn, i fil lɛk we na frɛsh klas na wi kam tek bak. Di klas, na dɛn klas dɛn we kin bi fɔ se, di ticha kin dɔn se klas dɔn dɔn. Wi de se, nɔ, ticha, yu nɔ go maynd fɔ kɔntinyu bak. So i dɔn kam ya tide fɔ kam ɛp wi bikɔs this is very serious. Yɛ, fɔ lɛ wi tɔk bɔt am. We na di European Union dɛn yon ripɔt. Bɔt bifo wi go to da wan de, duya, wi bin de tɔk bɔt sɔntin na so jɔs naw. Abdullahi Beyete, welcome to the show. Thank you very much, Sandra Pierre and Babure Kablai. Oke, so duya, wi jɔs de tɔk sɔntin naw. Yɛ, tɛl wi sɔntin, bɔt bikɔs yu kin wok, yu no, in terms of giving counseling, yu no, we dɛn de gi counseling, on us kɔndishɔn, us sakɔmstans we dɛn de counsel sɔmbɔdi? Bikɔs, ɔ tɛl, nɔ, wɛl, mebi nɔto di rayt kwɛstyɔn da wan de. Ɛn di wɔd bɔt depression ɛn ɔda tin dɛn, yu no, tɛl wi sɔntin bɔt dɛn tin dɛn de, bɔt bikɔs wi sɛf nɔ kin tu ɔndastand. Thank you. Of course, dis na mi yon sɛkɔn fild afta mi political science. Mi sɛkɔn eria we na mi profɛshɔn, mi na clinical social worker, we na a de praktis na ya. Ɛn wi gɛt difrɛn fɔms. Wi gɛt anxiety, wi gɛt depression. Dɛn sɔmtɛm, lɛk una rightly se in a very joking way, fɔ se yu de si sɔmbɔdi de ivin waka, i de tɔk pan insɛf. Da tin we Dɔkta Olo pul pan siŋ, man de waka, de tɔk pan insɛf, mama. There you go. Oke. Da myuzik de, yu gɛt wetin yu kɔl psychosis. Dɛn we dat na a mental condition, wi ɔl fɔl ɔnda di category of mental health. We sɔm man de waka, de strɛs, i nɔ gɛt sɔmbɔdi fɔ tɔk to atɔl, bɔt i gɛt tin dɛn we de mɔna am. Dɛn we sɔmbɔdi de depressed, we of course yu go si se i nɔ de ebul it, i de gɛt headache, sɔntin jɔs de wɔri am unnecessarily. I kin bi maybe poverty, wi gɛt wetin wi kɔl the social determinants of health, we i include employment, poverty, family issues dɛn, dɛn kayn tin dɛn de. Dɛn yu bigin de se, oke, usay a de pul di nɛks mil? Usay a go ebul gɛt fud fɔ it? Usay a de gɛt kɔpɔ? Usay a de le mi ed? So ɔl dɛn tin dɛn de kɔmbayn. Na dat mek in this part of the world, dɛn de provide a lot of support de we di mental health dɛn de. Wi gɛt wetin wi kɔl in social work the DSM, dat na di Diagnostic Statistical Manual 5, we yu go de, yu de si ɔl di categories ɛn symptoms dɛn we de tɛl yu se, yɛs, dis patikyula pɔsin we wi kin kɔl client or service user, i gɛt dɛn symptoms dɛn de. So wi gɛt different models of support we wi de gi. Wi gɛt wetin wi kɔl talk therapy. Sɔm de di pɔsin jɔs want sɔmbɔdi fɔ tɔk to, i want fɔ vent out, bɔt i nɔ gɛt da pɔsin de we de provide dat compassionate ɛn provide dat empathy de to am fɔ lɛ i vent out. Oke. So ɔl dɛn tin dɛn de. Lɛ a drɛg yu smɔl bit kam insay sɔm kayn ɔf practical, yu no, ɛgzampul insay wi kɔntri, fɔ ɛgzampul. Yu no, dis na mi neba, i de na in yon os. i nɔ ebul fɔ provayd fɔ in pikin dɛn. Mi ebul fɔ provayd fɔ mi pikin dɛn. Ɔ ɛnitɛm we mi pikin dɛn kray pan mi, instead of a provayd fɔ dɛn, bifo dat a de luk to am, una nɔ de si Bai Bureh ɛn in yon pikin dɛn nɔ de it. So unasɛf nɔ fɔ it. Ɛni parent we de trit in pikin dɛn so, i wɛl? Well, to be honest, it can be a big challenge. Some of them, dɛn nɔ gɛt at ɔl fɔ sɔpɔt dɛn famili dɛn. Na dat mek ivin a mɛmba we mi na bin frontline child protection worker na Canada na ya, wi kin go, we wi go opin di frij, wi se, "O, fud nɔ de na di frij." Sɔm ɔf wi colleagues dɛn we nɔ tu ɔndastand aw poverty de operate, dɛn de se, "O, di parents dɛn de neglect di pikin dɛn, so dɛn de tek dɛn pikin dɛn de, ɔ dɛn kin go put dɛn na foster home." Wi se nɔ, da modɛl de nɔ de wok igen under the Child and Family Services Act. Way i nɔ de wok? Yu gɛt fɔ no as a clinical social worker wɛda wan, da pɔsin de, i ivin no usay i wok de. Sɔntɛm i jɔs kam na di kɔntri. Da pɔsin de, sɔntɛm i de on social assistance, we pipul dɛn kin stereotype. But again, na new immigrants dɛn, for instance, dɛn nɔ no usay di food bank de, dɛn resources dɛn de. So we yu de si sɔm, yu no, a no se yu want fɔ go into the professional way of doing things, bɔt wetin a basically de tray fɔ aks, fɔ ɛgzampul, na abit, nɔto lɛk fɔ se a nɔ ebul fɔ provayd o. A gɛt mi famili, a go ebul fɔ provayd, bɔt na jɔs abit se ɛnitɛm we mi pikin grɔmbul se i want it, ɔ i want klos, ɔ i want ɔda tin dɛn, a go se, "Bo, a nid fɔ kɔmpia fɔs if da wan de dɛn de it ɔ dɛn nɔ de it bifo a se, oke, a provide fɔ mi pikin dɛn." So way yu se de beat around the bush? Bikɔs na di kayn tin dɛn na de we de apin insay wi kɔntri. Wɛl, yu no wetin? Lɛ a bring da ɛgzampul de. A kin ivin bring di pɔlitiks insay da ɛgzampul. Yɛs. Yu no aw a go put am insay de? Wi gɛt wetin wi kɔl lack of empathy. Yɛs. We pɛtrol de go ɔp na wi kɔntri, we rɛs de go ɔp na wi kɔntri, we ɔltin de go ɔp, dɛn di salari dɛn static. Di nɛks tin yu de si either government official ɔ dɛn kabudul dɛn we dɛn kɔl sɔm civil society or media, dɛn se, "Bɔt una nɔ si aw Guinea tan, una nɔ si aw Liberia tan, wi bɛtɛ na ya." So dɛn de kɔmpia, dɛn de mek dɛn comparison. A mɛmba wan, a lisin to wan gay di ɔda de, i de tɔk se, "Bɔt ivin Amɛrika sɛf, tin tranga." Na a se, "Wow." Yu go se da pɔsin de wɛl? Anyway. Naw a ebul gɛt. Yeah, so at the end of the day, na lɛk we yu de go kɔmpia apples, yu kɔmpia dɛn to lɛk wetin yu kin kɔl pan Krio banga. Yɛs. Yu ɔndastand? Bikɔs overseas na ya, we sɔmbɔdi nɔ de ivin wok, gɔvmɛnt de kam, i gi yu stipend, yɛs, we de manej yu layf. Dɛn di ɔda we, ivin yu pipul dɛn we de wok, i nɔ de du. Dɛn pipul dɛn de se, "O," a mɛmba ivin Maada Bio, na so i kin se, a mɛmba wan tɛm we dɛn de quiz am bɔt in travul wan dɛn. I se na jɛlɔs pipul dɛn de jɛlɔs. So yu go se da kayn stetmɛnt dɛn, di pɔsin wɛl? Anyway, lɛ a lɛf am kwikli. Wi bin jɔs want fɔ luk at da smɔl tin de. Nɔ, Bai Bureh, yu no, lɛ wi luk at dis tin kwikli. Di we aw tin dɛn de apin insay di kɔntri rayt naw, a tink di sikman dɛn bɔku. Yu no, wi nɔ go go, di sikman dɛn bɔku. Mi, a bin dɔn put am stret se yu fɔma ɔnkul sɛf na wan. Yu no se mi, a nɔ go so, a nɔ go so. A de it am. Yu fɔma ɔnkul na wan. So di tin dɛn we yu de du rayt naw ɛn wetin de apin. Na mi kyuriɔs tu dat. A nɔ bin no se Sengbe Pierre gɛt ɔnkul we na fɔma. I gɛt. Yɛs, a jɔs dɔn disown am. A jɔs dɔn disown am. Di kiateka. Bikɔs mi, a nɔ lɛk fɔ kɔl am prɛsidɛnt. A jɔs dɔn disown am. Ɔrayt, di program na Wi Yad on YouTube and on Facebook. Bɔt lɛ wi tɔch ɔn sɔntin kwikli. Yu no, a want fɔ lɛ Bai Bureh tɔch ɔn di eria dɛn, ɔn di eria ɔf apɔyntmɛnt dɛn. Kwikli, we de apin rayt naw. Wɛl, di apɔyntmɛnt dɛn, mi, di wan dɛn ɔl we a de si, a kɔl dɛn krezi apɔyntmɛnt. Jɔs lɛk we wi mɛnshɔn se di tin dɛn we de apin rayt naw. Yu no, wi kin ɔlwez de se we yu gɛt a os, di lida dɔn bɛn, it means ɛvribɔdi ɛls gɛt fɔ fala. Yu no, di tin dɛn we yu fɔma ɔnkul de du rayt naw, dɛn jɔs krezi. Yu fɔma ɔnkul, na in dɔn sak pɔsin. Naw wi de yɛri se di wan dɛn we in dɔn sak, wi de yɛri se di wan dɛn we in dɔn sak, i de bring dɛn bak. Bɔt lɛk we wi de tɔk tide, wi gɛt di fɔma tɔkman. Ɛn to bi ɔnɛst, we dis man kin kam na ya, mi, a kin jɔs lɛk fɔ sidɔm. A de se as lɛkchɔra. Bikɔs we i dɔn du in lɛkchɔ, a kin gɛt tin dɛn we a de kɔpi, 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 we a de go rid na os. Mista Abdullahi Gbeyete, dis, mi nɔ wan tɔk pan am. Yu kam tɔk fɔ mek pipul dɛn yɛri. Wetin yu tink bɔt di apɔyntmɛnt dɛn rayt naw we di kiateka, we Kɔnɛ se na in na di prɛsidɛnt ɔf Salon, de du rayt naw na di kɔntri? Thank you. And with the compliments dɛn we yu gi, a kin fil so flattered and humbled. But thank you so much. I appreciate that. You know, Maada Bio, Mista Bio nɔto ɛni smat gay. I nɔ smat at ɔl. Ɛn di smat we i nɔ smat, i tek Sierra Leoneans dɛn for granted as well. No wɔnda ɛnitɛm we pipul dɛn wan rayz ɔp agens am, di nɛks tin, i de kɔl sojaman dɛn, i de kɔl polis dɛn, i unleash dɛn ɔn dɛn fɔ go kil pipul dɛn unnecessarily. Bikɔs naw pipul dɛn de na di kɔntri, dɛn nɔ gladi at ɔl. Wi ɔl nɔ gladi di we wi kɔntri de go. Wi dɔn se di ikɔnɔmi i bad. Ɛn pat ɔf di rizin we mek dis ikɔnɔmi bad, di prɛsidɛnt, i kam, i se i de adrɛs kɔrɔpshɔn. Dɛn luk at di stet we wi kɔrɔpshɔn de na wi kɔntri rayt naw. I se in 2018, wan ɔf di men tin dɛn we i kampen agens di APC na dat di APC gɔvmɛnt i tu big. And therefore, di wage bill, wetin dɛn de kɔl da kɔpɔ we dɛn de tek fɔ de pe pipul dɛn, i tumɔs, ɛn dat de mek di gɔvmɛnt nɔ de ebul fɔ provayd ɔda soshal savisis dɛn, lɛk klin wata biznɛs, dɛn fɔ adrɛs ilɛktrisiti na wi kɔntri, dɛn tin dɛn de. Dɛn we i kam, i kriet ova 24 nyu ministries dɛn, rather agencies dɛn ɔf gɔvmɛnt, we i de apɔynt in yon kabudu dɛn. Dɛn luk, for goodness sake, di most recent tin we dis man de pan du na wi kɔntri. Pipul dɛn de, dɛn de grɔmbul bɔt tarif. Pipul dɛn de grɔmbul bɔt ilɛktrisiti, i dɔn go es am, we di layt nɔ ivin de de na di kɔntri. Dɛn a si pipul dɛn, dis man dɔn kam na di United Nations. I tɛl wi se wi healthcare na wan ɔf di bɛst na dis kɔntri ya. Dɛn wi go si kumra dɛn na ɔspitul na Bo, we dɛn de bɔn dɛn pikin dɛn nɔ wɛl. Wi si usay di kumra dɛn, dɛn jɔs go klɔsta dɛn. Dɛn di minista dɛn ɔl we yu bin dɔn apɔynt trade, we yu dɔn kam, ivin do yu gɔvmɛnt so fa i nɔ legitimate in law, dɛn yu go bring bak di sem pipul dɛn we yu pul. We yu pul sɔmbɔdi, if da pɔsin de bin de du wok to the satisfaction of the country ɛn yusɛf, yu nɔ bin gɛt rizin fɔ pul am. Yu de lɛf am de as a minister, yu de lɛf am de as a deputy minister. Bɔt luk wetin apin naw. Ɔl di wan dɛn we i dɔn pul, nɔto nyu nem dɛn. I dɔn bring dɛn bak. I se i de go kriet unnecessary positions dɛn. So Mista Abdullahi, mek a ol yu de, if yu rich da say de, dɛn pipul ya we Caretaker Bio bin dɔn apɔynt as ministers at ɔl, dɛn nɔ ebul fɔ diliva. Naw i dɔn bring dɛn bak as adviser. Sɔmbɔdi we bin dɔn de na a pozishɔn we i nɔ ebul diliva. At the same time, yu pul am, dɛn i go kam bak fɔ kam advays yu. Wetin yu tink se de kam kriet? Na in mek a se nɔto smat gay. Go ahead. Da wan de, no two way about it. Yu dɔn pul sɔmbɔdi lɛk Alpha Timbo. I bin de na Ministry of Social Security and Labour. Dɛn yu bring am bak. Yu se lɛ i kam ɛp yu on job creation. Then look at the duplication of the offices dɛn we wi gɛt. Yu gɛt a minista, yu se environmental, yu gɛt a minister of agriculture, yu gɛt Environmental Protection Agency, yu gɛt sɔmbɔdi on climate change, dɛn yu go tek bak sɔmbɔdi we na NGC, Kandeh Yumkella, yu bring am se in, na in de fɔ presidential delivery fɔ, you know, it's just confusing. Wi bin de ɛkspɛkt dis gay we i dɔn kam for the time being we i go de as caretaker so rayt naw, we na fɔma, Mek i kam ɛn tɛl pipul dɛn se, a de kam ridyus mi apɔyntmɛnt dɛn bikɔs tin dɛn tranga, wi pipul dɛn de sɔfa. Ɛn wan we we mi bak de mek shɔ se di pipul dɛn no se a ɔndastand se dɛn de sɔfa, mi kabinɛt, a de kam mek am lɛk 15 pipul dɛn. Wi nɔ nid ɔl dɛn bɔku kabinɛt pozishɔn dɛn de. Bɔt dis man de apɔynt minista, i se fɔ jɛnda, i se jɔb krieshɔn, i gɛt minista o. Dɛn i jɔs kɔnfyusin rayt naw. Ɛn ɔl ɔf dɛn waya, which means yu gɛt fɔ gi dɛn motoka. If yu nɔ gi dɛn motoka, yu gɛt fɔ gi dɛn alawans fɔ motoka. Di kwɛstyɔn is, usay da kɔpɔ de de kɔmɔt? Yu gɛt fɔ gi dɛn fyuɛl chit. Usay da kɔpɔ de de kɔmɔt? We yu de travul dɛn go wit yu, yu gɛt fɔ gi dɛn per diem. Usay da kɔpɔ de de kɔmɔt? So i dɔn tek di Sierra Leoneans for granted dat i de du ɛnitin, i de fil se nɔbɔdi nɔ de ebul fɔ ol am akawntebul. A tink se i rɔng. Wetin yu gɛt minista fɔ jɛnda ishus dɛn? Wetin i gɛt se i de kam bring prɛsidɛnshal advaysa fɔ kam advays mi ɔn jɛnda matas dɛn? For what? Whose job creation? Yu dɔn ɔlrɛdi kam bifo yu kriet yu manifɛsto. Yu se yu de kam gi wi 500,000 jɔb fɔ wi yɔŋ pipul dɛn. Dɛn yu se yu de kam fid wi. Dɛn naw yu se, "Oh, I need an advisor fɔ kam advays mi ɔn food security." Usay Maada Bio rili wan tek wi? Usay i wan tek wi as a kɔntri? So dɛn we pipul dɛn rez dɛn vɔys dɛn, a gɛt fɔ de ol yu smɔl smɔl. Yu de tɔk ɔl ɔf dɛn tin ya, bɔt if dis na pat ɔf di 400,000 ɔ 500,000 jɔb krieshɔn we Maada Bio se i de kriet, yu nɔ fil se na spes i de tray fɔ gi pipul dɛn, mek dɛn gɛt jɔb, as i de tɔk? Wɛl, lɛ wi go luk at di yɔŋ pipul dɛn we na gradyuet dɛn na da kɔntri de. We i bi se wi gɛt bɔku dɛn gradyuet dɛn dɔn du nɔsin. Wi dɔn si bɔku dɔn gradyuet frɔm Fourah Bay College ɛn ɔda tɛknikal instityushɔn dɛn. Wi dɔn si pipul dɛn we dɔn gradyuet frɔm Njala we dɛn no dɛn fɔ agrikɔlchɔ biznɛs. Dɛn yu se agrikɔlchɔ na yu de kam yuz fɔ fid di pipul dɛn. Da kɔpɔ we yu de tek fɔ go pe advaysa, ivin if na jɔs fayv sɔlid gradyuet dɛn yu tek in agrikɔlchɔ frɔm Njala University College, yu se, oke, dɛn wan ya, a de kam yuz dɛn as a mɔdɛl fɔ si aw dɛn de kam fɔ kɔmplimɛnt gɔvmɛnt ɛfɔts fɔ lɛ wi gɛt di agrikɔlchɔ rayt, bikɔs mi yon manifɛsto, a se a de kam fid Sierra Leone. Dat fɔ dɔn bi sɔntin nyu. Us sɔntin nyu we dɛn pipul ya de kam gi wi? To be honest. And the most ironic part of it, yu go bring pipul dɛn we yu wan put as minista, yu pul dɛn, dɛn yu se, nɔ, yu no wetin? Yu nɔto minista we wok wit mi fɔ lɛ a ebul achiv wetin a want, bɔt kam advays mi. Dat na in dɛn kɔl naked irony pan pɔlitiks. And it's so sad that wi gɛt a kɔntri we di prɛsidɛnt, Mista Bio, we ɛnibɔdi we want fɔ chalenj am pan dɛn ishus dɛn ya, i dɔn kriet wetin wi kɔl a police state. Nɔbɔdi nɔ fɔ kam wit in vɔys. We yu kam, yu tɔk ɛnitin, di nɛks tin, dɛn de go afta yu, dɛn de arɛst yu, dɛn de invayt yu. We, of course, nɔto sɔprayz to sɔm ɔf wi. Way nɔto sɔprayz? If sɔmbɔdi we gɛt a mental health challenge lɛk Blacka, we i go, i tɔk kritikal tin dɛn agens Mista Maada Bio ɛn in gɔvmɛnt at that time, instɛd ɔf dɛn kɛr am go na a fasiliti fɔ go gi am sɔpɔt, bɛtɛ dɛn kɛr am go na kɔt. Dɛn wetin yu ɛkspɛkt frɔm a kiateka we na Maada Bio lɛk dis, if a kin boro una wɔd, kiateka? Wetin na di tin na we sɔmbɔdi lɛk dis nɔ go jɔs sidɔm ovanayt, i drim, i se, "O, yu no wetin? A bin dɔn pul dis pɔsin as minista. Bɔt lɛ a nɔ lɛf am, na mi man, i gɛt fɔ sɔpɔt mi, lɛ a bring am bak, lɛ a mek am minista." I nɔ ɛva de luk at di wage bill we insɛf sɛf bin dɔn kam se, wan ɔf di rizin dɛn we mek i kam, i se i de kam chalenj di APC fɔ pul dɛn na pawa. I se na bikɔs dɛn tɛm dɛn de, Prɛsidɛnt Koroma, i apɔynt pipul dɛn we di kabinɛt bin big. So the irony is, if yu dɔn kam, yu se sɔntin bad, nɔ du di sem tin. We yu du am, dɛn yu nɔ gɛt no rayt, yu nɔ gɛt di moral and political mandate igen fɔ kɔntinyu fɔ sav as a kiateka na da kɔntri de. So lɛ wi go ɛn go naw insay di ɔda ishu we na di men impɔtant tin dan de we mek yu akchuali kam tide fɔ lɛ wi kam tɔk. Yɛstade wi si usay EU, European Union, di election observation mission na Salone faynali pul na do dɛn faynal ripɔt usay dɛn tɔk bɔt difrɛn tin dɛn. Wɛl, bifo dis tɛm, we dɛn bin jɔs dɔn di ilɛkshɔn, a tink 3 dez afta dɛn dɔn di ilɛkshɔn, dɛn bin tɛl wi bɔt simila tin dɛn. Bɔt dis tɛm, i ditel, i mɔ gɛt tin dɛn we mek pipul dɛn lɛf wit drɔp jɔ. Dɛn jɔs opin dɛn mɔt, de wɔnda wetin de apin. A tɔk to sɔmbɔdi we se, as a de rid di ripɔt, na so mi at jɔs de wam. A se, wetin apin? I se, bikɔs di tin dɛn we mi si, i mek a rili, rili, rili lɔs kɔnfidɛns. So yusɛf dɔn rid di ripɔt, yu dɔn analayz di ripɔt, yu dɔn jɔt in di ripɔt, yu dɔn put am aw yu want fɔ put am. So tɛl mi, wetin yu tink bɔt di ripɔt we yu si? Di ripɔt na 85 pejis lɔng. A tek mi tɛm ɛn rid am. Bɔt, yu no, di intrɛstin tin bɔt di ripɔt, to mi yon tin, natin nɔ de we una nɔ dɔn tɔk na dis platfɔm. Natin nɔ de we wi as Sierra Leoneans dɛn nɔ dɔn tɔk. Natin nɔ de we di All People's Congress Party, we na di men ɔpozishɔn, natin nɔ de na da ripɔt se we dɛn nɔ tɔk. Dɛn jɔs put am togɛda. Bɔt a wan tɛl di European Union plɛnti tɛnki. Di rizin biin, dɛn go na da kɔntri de frɔm May 11, dɛn nɔ kɔmɔt imidiɛtli afta di ilɛkshɔn. So frɔm May 11, dɛn de de te July 13. Na afta di ilɛkshɔn, dɛn bigin fɔ de de fɔ si wetin na di post ilɛkshɔns. Ɛn na wan ɔf di fyu ɔbzava mishɔn dɛn we diplɔy na ɔl di 16 distrikts in awa kɔntri. Dɛn go wit 104 ɔbzava dɛn we drɔ frɔm 26 mɛmba kɔntri dɛn na di European Union. Dɛn dɛn gɛt patna dɛn frɔm Canada ɛn Norway we jɔyn dɛn bak. So dɛn diplɔy ɔl arawnd di kɔntri. Mi ɛn yu dɔn de na dis platfɔm ya. Sɔm ɔf wi, ivin bifo APC de kam wit in pozishɔn, wi dɔn kɔl se Mohamed Konneh, i nɔ ɔnɛst, i nɔ gɛt di know-how, ɛn i vɛri vulnerable to manipulation by di kɔrɛnt Maada Bio ɛn in fambul dɛm, ɛn dat i nɔ ivin gɛt di rayt fɔ mit di trɛshol fɔ lɛ i bikɔm an electoral commissioner. Na dat mek bay di tɛm dɛn bin de tray fɔ apɔynt am na palimɛnt, 51 ɔf APC members of parliament dɛn tɛm dɛn de, dɛn wɔk awt. Dɛn se bikɔs dis man, nɔmba wan, i bin jɔs de na pozishɔn we na financial services, na Financial Intelligence Unit. Way i de de, i nɔ mit di kwalifikeshɔn bikɔs dɛn dɔn bring am bak. Dɛn fos am, i ɛnd ɔp fɔ kam. Dis man kam, i tɛl wi se in go mek shɔ se di ilɛkshɔn dɛn fia, dɛn transparent, ɛn dɛn credible. Wan ɔf di tin dɛn we di European Union bin vɛri klia abawt, dɛn se di ilɛkshɔn nɔ credible atɔl. We mi ɛn yu dɔn kam na dis platfɔm ya, wi dɔn tɔk severally. Aw yu go go du ilɛkshɔn ɔp to dis pɔynt? If yu shɔ se Mr. Bio na in na di pɔsin we dɔn win di ilɛkshɔn, dɛn pipul dɛn dɔn kam, dɛn se dis man nɔ win, na tif i dɔn tif dis ilɛkshɔn. Way i fɔ tek yu so lɔng fɔ lɛ yu kam gi wi di rizɔlt by polling stations? Yu kam gi wi wetin dɛn kɔl disaggregated results. Way i fɔ tek dis lɔng? Ivin we wan ɔf di lɔya dɛn na Sierra Leone, i kɔmɔt as a pɔsin, i rayt to di Right to Access of Information Commission. Dɛn i go publicly, i kɔl ɔn di ECSL fɔ se dɛn fɔ pɔblish di rizɔlt. If ECSL nɔ want fɔ plunge di kɔntri into political chaos and uncertainty, bay rayt, i fɔ dɔn pɔblish di rizɔlt. But the bottom line is, aw yu go ebul pɔblish sɔntin we yu nɔ gɛt? Na dat mek di European Union ripɔt se dɛn gɛt wetin dɛn kɔl statistical inconsistencies. So na big big wɔd na wan de we dɛn lɛk dis European Observer ripɔt se, sem we so, i dɛnt di sɛkɔn tam viktri ɔf Maada Bio. Bikɔs as yu dɔn se, yɛs, i raytli se di prɛsidɛnshal ilɛkshɔn rizɔlt wetin mathematically impossible. Yes, and statistically inconsistent. That is, di mat nɔ rayt. Di statistics we dɛn pul fɔ se dis kɔnstityuɛnsi de nɔ rayt. Dɛn di ɔda tin we dɛn kam ɔp wit, Dɛn ɔlso ɛkspoz di dishonesty of Mr. Maada Bio ɛn in fambul dɛm. Tɛl mi sɔntin. Dɛn nɔ yuz di wɔd dishɔnɛst. Dɛn jɔs se dɛn yuz wetin dɛn kɔl incumbency advantage. We dɛn bigin di kampen ali ɔnda di guise se, o, dɛn de go fɔ go inspɛkt in di projɛkt dɛn we dɛn bin dɔn du 5 years. I kɔl am presidential tour. Thank you. So we yu du dɛn tin dɛn de, dɛn ɔl no se di European Union nɔ ivin min dɛn wɔds. Dɛn yuz gɔvmɛnt motoka dɛn, dɛn yuz gɔvmɛnt fyuɛl, dɛn yuz di state institutions dɛn facilities dɛn fɔ go rayt rawnd. Dɛn we dɛn de du da wan de, we di tɛm rich fɔ di kampen, dɛn mek shɔ se dɛn privɛnt di All People's Congress Party fɔ go kampen na spɛsifik eria dɛn. Dɛn aylayt eria lɛk Kailahun, Pujehun, Kono, Kambia, ɔl dɛn say dɛn de. We na bin rialiti. Dɛn we dɛn du da wan de, bay rayt, tide, Mohamed Konneh sɔpoz fɔ de na jel if na a siriɔs gɔvmɛnt, ɔ i sɔpoz fɔ rizayn if na a siriɔs pɔsin. Bikɔs dɛn nɔ go kam, di Carter Foundation bin dɔn kam ɔlrɛdi. I dɔn kam blast fɔ dis sistɛm se di ilɛkshɔn dɛn flawed. Dɛn nɔ mit international best practice and standards. Sierra Leoneans dɛn we na di National Elections Watch. Bay rayt, tide, Marcella Samba, ɔl dɛn civil society groups dɛn we di gɔvmɛnt bin dɔn gi kɔpɔ, dɛn jɔnalist dɛn we kɔlɛkt mɔni frɔm di gɔvmɛnt fɔ go afta Marcella Samba, we na di chiapɔsin fɔ di NEW, dat na di National Elections Watch. Dɛn owe am an apology bikɔs dɛn atak am, dɛn go afta am, i bin gɛt fɔ tek a quick break out of the country. Way dat fɔ apin na a kɔntri we wi se na a democratic country? So yu de si se da ripɔt is loaded with many, many tins dɛn. Dɛn di polis, dɛn go afta di sikyɔriti dɛn. So bifo wi go to di polis, sɔntin de we a wan tɔk bɔt, bikɔs as yu dɔn tɔk bɔt di incumbency, the advantage of incumbency fɔ yuz state resources, we di EU actually mek mɛnshɔn ɔf. Dɛn sem we so, yu no, dis na wan ɔf di tin dɛn we mek di SLPP ɛn udat de sɔpɔt di SLPP gɔvmɛnt, dɛn ɔlwez de tɛl wi se, if di ɔpozishɔn nɔ bin rɛdi, na in mek dɛn nɔ go all over the country. Maada Bio actually campaign all over the length and breadth of this country. So i gɛt added advantage fɔ lɛ pipul dɛn vot fɔ am. Yu no, so dis wan de tɛl yu bɔt aw dishonest, yu no, di Maada Bio ɛn in tim actually bi fɔ mek shɔ se dɛn suppress, dɛn tek advantage of incumbency ɛn suppress the opposition at the end of the day. Bikɔs wi si vidio dɛn, fɔ ɛgzampul, we di pipul dɛn de kɔmɔt rightly tɛl wi se di minista by then, former minister of information, na in gi dɛn wok fɔ du. I de na di vidio se dɛn dɔn du dɛn wok, dɛn dɔn stɔp APC nɔ fɔ kam insay ya so. Ɛn di sɛkɔn tin, wi si usay dɛn go egen bɔn ples na Bo, yɛ, ɛn dɛn dɛn tɛl wi insay di vidio bak se, lɛk we tɛrɔrist, we Maada Bio bin se dɛn de vidio dɛnsɛf, na so dɛnsɛf biev lɛk tɛrɔrist. Dɛn bɔn di ples ɛn tɛl wi se dɛn de rɔn afta ɔl udat na APC ɛn dɛn nɔ go vot na ya so. Yɛ, yɛ. So ɔl ɔf dɛn tin ya so si go insay di ripɔt, ɛn i nɔto a mistek ɛn nɔto witch hunt, i apin rialiti. Bɔt dis wan SLPP nɔ de si. Dɛn nɔ go si am. Yu no way? We yu gɛt wetin wi kɔl state-sponsored terror, na dan de yu de si. Bikɔs a nɔ ivin si way a first lady of Sierra Leone de go na ples lɛk Kailahun, i de go tɔk se, yu no wetin? APC nɔ ivin kwalifay fɔ kam kampen na ya. I se if dɛn kam na ya, dɛn posta sɛf, dɛn nɔ gɛt rayt fɔ put am de. It means yu dɔn ɔlrɛdi incite di pipul dɛn nɔ fɔ ɛnkɔrej APC de. Ɛn wi si da wan de na di Southeast. And indeed, afta da stetmɛnt, naw wi si a lot of violence. Of course. Na de wi si a lot of violence. Wi si a lot of violence. At the end of the day, wi de si pipul dɛn go mek chɛkpɔynt, dɛn se una nɔ fɔ pas ya. Udat na una if una nɔ gɛt di sɔpɔt ɔf di gɔvmɛnt? Bɔt yu no wetin disheartening pan ɔl ɔf dis? Whilst dɛn bin de atak wi pipul dɛn, bɔn dɛn os ɔf wi APC sɔpɔta dɛn na dɛn eria dɛn de, we di polis, dɛn pipul dɛn go ripɔt to di polis, di polis de se, una go pɔynt fɔ wi di pipul dɛn we du am. Dɛn nɔ ɛva tek am siriɔs atɔl. Bɔt dɛn de ol bak wi pipul dɛn. Of course. Dɛn lɔk dɛn na sɛl. Of course. So yu de si wetin wi kɔl di double jeopardy. Dɛn Maada Bio gɛt di audacity fɔ tɛl wi se Sierra Leone na a very peaceful country, the democracy was good, and that di US na in bin de prɛshɔ am fɔ lɛ i tɛl Konneh se mek i nɔ kɔl di elections. So wi kɔl da wan de pan journalism deflection. I wan pul wi attention from the real issues dɛn na di grɔn. Beyond the poverty, di elections dɛn nɔ klin. If yu, Konneh, yu no se di elections dɛn klia, dɛn klin, dɛn from day one, a nɔ nid fɔ kam rimaynd yu se gi wi di disaggregated results by polling stations. Na misɛf sɛf de pul am naw so dat a go mach mi words of transparency wit mi actions. So wi gɛt fɔ wet ɔntil European Union kam pul ripɔt bifo wi no se dɛn tif di elections? Wi gɛt fɔ wet se dɛn atak opposition dɛn, dɛn wan kil dɛn? Wi gɛt fɔ no se di polis dɔn lay se dɛn nɔ kil nɔbɔdi on the 25 of June 2023, we wi ɔl bin de na di pati ɔfis, we dɛn go sɛn tear gas pan wi, dɛn go kil da nɔs matron, Dumbuya. Di European Union nɔ nid fɔ tɛl wi, wi no. Na in mek integrity by right, da polis ɔfisa, di PRO na di polis, ivin di IG, ɛn di IG, dɛn fɔ dɔn rizayn. Bikɔs di IG na in kɔmɔt publicly ɛn se that nothing like that no ever happen. Yɛs, dɛn se dat na lay. So which means dɛn nɔ ivin de tek responsibility. Aw yu go go tek responsibility? Oke. We yu dɔn ɔlrɛdi kam, yu dɔn dinay flatly. Dɛn luk wetin dɛn tɔk bɔt, wetin dɛn du to Marcella Samba. Dɛn go rikrut masinari dɛn. Either journalist masinari, so-called civil society masinari dɛn, dɛn go afta di po ledi. Ɛn tide, dis ripɔt na a further vindication fɔ se, yɛs, dɛn ivin tray fɔ rich di Electoral Commission for consultations. Dɛn nɔ de gri ansa dɛn. Dɛn wetin naw dɛn du? Dɛn yuz di Office of National Security fɔ lɛ dɛn pul a stetmɛnt fɔ se Marcella Samba ɛn di National Elections Watch, dɛn de tray fɔ incite and undermine state security. Dat na incitement against the person of Marcella Samba ɛn ɔl dɛn state institutions dɛn de. If na a serious democracy, dɛn owe Marcella Samba an apology because of the distress we dɛn dɔn put am tru, the mental health challenge we dɛn dɔn put am tru, if only dɛn siriɔs about it. Bɔt tide, the most insulting thing for me, Sengbe Pierre ɛn Bai Bureh, the most insulting thing for me, we dɛn kam about di killings dɛn we apin, di human rights violations dɛn we apin, we mi ɛn yu no, up to this point, Mr. Maada Bio nɔ ivin gɛt di courage, di empathy, di compassion fɔ tek responsibility fɔ se, "Una no wetin? I need fɔ apologize to this country. Di atrocities dɛn we di sojaman dɛn dɔn du, di atrocities dɛn we di polis dɛn dɔn du, mi Kamajors dɛn dɔn du. I owe it to una bikɔs wi dɔn go tru a war we di TRC ripɔt se da war de, wi nɔ fɔ alaw egen di tin dɛn we apin fɔ nɔ rich to da pɔynt de." Because you can only address, you become a serious leader when you get the audacity, your courage rather, fɔ kam, yu tek responsibility on behalf of the state. Na dat mek dɛn se di prɛsidɛnt na a kɔntri, na in fɔ bi the fountain of honor, di pɔsin we na di peacemaker, ɛn di pɔsin we dɛn kin se the buck stays here. Bɔt te tide, i nɔ ɛva tek responsibility. So sɔntɛm dɛn de bay leadership position, ivin if yu nɔ se, yu no, a tek responsibility fɔ dis, yu no, bɔt simpul tin dɛn de we yu kin ivin du am, pipul dɛn at dɛn kol. Fɔ ɛgzampul, yu kin mek am fayn se ɔl ɔf di tin dɛn we apin, una bin no di kayn situation wi fɛn wisɛf, bɔt pliz, una nɔ fɔgɛt bɔt dat de. Wi sɔri to di wan dɛn ɔl we lɔs dɛn pipul dɛn. Dat de sɛf dɔn inɔf fɔ pipul dɛn. Well, that is the leadership with empathy and compassion. Yeah, but in the case of this one, i lak all of that. I nɔ ɛva tek responsibility. Imajin dis guy in guards dɛn, wi de na pati ɔfis, wi de si dɛn, dɛn yuz mask dɛn. Una sho am na ya very clearly. Dɛn de ivin kɔs bad bad kɔs dɛn. Dɛn se dɛn we de tich dɛn lɛsin. Di say we wi de na pati ɔfis na Old Railway Line, na a confined space na di APC headquarters. Fɔ lɛ yu faya insay de tear gas, dɛn yu sɛn live bullets. Ebo, na kil yu bin wan kil wi. Na kil yu wan kil wi. So bikɔs a bilɔng na APC, a de na mi yon spes, a nɔ go fɛn plaba. Bikɔs yu gɛt di state security, yu gɛt wɛpɔn dɛn, yu fɔ jɔs sɛn dɛn se, go tich dɛn lɛsin, dɛn de de. Why all that? Do we deserve that as a country? Wi nɔ deserve dat. Nɔbɔdi. Bɔt a tink una de mistek ɔ una de fɔgɛt satin pipul dɛn wɔd dɛn we na actually influence dɛn tin dɛn de. Di Southern Regional Commissioner tɛl pipul dɛn se dɛn no se di international community want change of regime. Dɛn go dil wit di rizɔlt ɛn dɛn dɛn lɛf di rɛst gi di sikyɔriti. Wi yɛri Lionel Lawrence Leema di tɛm we i sidɔm na tɛlivishɔn wit Sidi Yahya Tunis. I tɛl di tɛlivishɔn presenter se dɛn go mek shɔ se ɛnibɔdi we tray fɔ distɔb di pis ɔf dis kɔntri, dɛn go krɔsh am professionally. Ɛn na wi si so. So a wɔnda way una ɔlwez de fɔgɛt dɛn kayn pipul dɛn de. Wɛl, so wi nɔ de fɔgɛt dat. Na dat mek a gi yu di ɛgzampul ɔf di press release we di Office of National Security bin pul, we ɛnibɔdi we rez in vɔys, dɛn de pul a stetmɛnt, pat ɔf di intimidation, fɔ se, o, yu de undermine state security. Na dat dɛn du to Marcella Samba ɛn in wokman dɛn na NIU. Dɛn go afta am. Ɛnibɔdi we kam, ivin progressive civil society voices dɛn ɛn jɔnalist dɛn, dɛn de yuz wetin dɛn kɔl di cyber security law, we di European Union ivin single out ɛn mɛnshɔn na di ripɔt. Fɔ se dɛn de yuz an obnoxious law lɛk da wan de, we vɛri ambiguous, i nɔ klia, na de dɛn de ayd ɔnda fɔ go afta opponents dɛn. Bɔt i kam to dis kɔlchɔ ɔf impunity na wi kɔntri. Bikɔs na dat de di European Union report also emphasize. Di impunity na dat ɔl di pipul dɛn de we wi no se dɛn dɔn kɔmit dɛn atrocities dɛn de. Way Konneh fɔ ivin de na da kɔntri rayt naw, i de risiv salari we na taxpayers mɔni, we rayt naw i dɔn plunge di kɔntri into political chaos? Way da gay de, na di Southern Commissioner fɔ stil de as a commissioner wit ɔl di stetmɛnt dɛn we dɛn dɔn yuz fɔ plunge dis kɔntri into chaos? Way di IG fɔ stil de na in pozishɔn wit ɔl di atrocities dɛn we dɛn dɔn kɔmit na dis kɔntri? Way di Chief of Defence Staff fɔ stil de as CDS, we wi dɔn si presidential guard sojaman dɛn, dɛn bin de ol gɔn dɛn, dɛn se dɛn wan ya na fɔ tolongbo. If dɛn shek, wi de go afta dɛn. And indeed, dɛn go afta wi on the 25 of June 2023 na pati ɔfis. With all of this, where is Mr. Maada Bio? The question is, a kin ɔlwez de se, you know what? However di nɛt lɔng te, do mɔs klin. If dat bi di kes, lɛ a drɔ yu bak go to di rizɔlt. Yu no, ɛn lɛ a jɔs wach dis ripɔt kwikli ɛn si sɔm brif tin dɛn we kam insay it. Di rizɔlt, yu no, se, we dɛn rilis at difrɛn stej dɛn ɔf di prosɛs sho several, lɛk wi dɔn se, mathematical impossibility. I se di ripɔt semweso tɔk bɔt di presidential election result data of the first batch we riprizɛnt 60% of the polling station. Di rilis, yu no, ɔf we ECSL rilis. Fɔ ɛgzampul, Kailahun District indiket se di 407 polling station dɛn, 153,668 vot, na in dɛn dɔn kast. Dɛn di mathematical impossibility we dɛn actually du, we dɛn se improbable, se ivin if di biggest polling station insay dis distrikt, dɛn tek am, dɛn put am into akawnt, i nɔ go actually rich to da amawnt de. Dɛn dɛn semweso tɔk se dɛn bin gɛt mathematical improbable, yu no, rizɔlt as wɛl fɔ di fɔs batch frɔm Bo and Bonthe District. According to the report, the statistical inconsistency between the first and second batch of the presidential results included notable discrepancies. In other words, we dɛn se discrepancies, fɔ yu we de lisin naw, dat min se i nɔ mach ɔp at ɔl. Yu no, we yu ad dɛn, i nɔ ad ɔp. Di mat nɔ wok. Ɔ fɔ ɛgzampul, instead of yu se 2 plɔs 2 na 4, Konneh se 2 plɔs 2 na 5. So yu si aw i nɔ wok. Bɔt yu no wetin, Sengbe Pierre, wi nɔ fɔ bi surprised. You know why? A mɛmba wan by-election na Koinadugu, we a staff of the Electoral Commission. Correct. I go chenj 049 to 149 fɔ favour di SLPP. If wi nɔ bin gɛt vigilant pipul dɛn na di grɔn we dɛn ebul reconcile di RRF forms dɛn, na so dat de bak fɔ dɔn go, dɛn tif bak da mayoral position. So, insay dis, ivin dis ilɛkshɔn we wi jɔs de tɔk bɔt so naw, Mohamed Bangura, we de difayn in yon political party, tɔk se ivin di say usay i de, di SLPP gɛt, I think, 9,000. At the end of the day, dɛn chenj am to 19,000 votes dɛn we dɛn actually gɛt frɔm Mohamed Konneh in yon rizɔlt. So you know what? Dis dɔn tɛl wi se if wi want fɔ tek governance issues dɛn siriɔs, a kin ɔlwez tɛl pipul dɛn se fɔ ol elections, nɔto just a question of a constitutional fulfilment fɔ jɔs go vot. Na a peace building mechanism whereby di pipul dɛn, according to democracy, dɛn de determine udat fɔ exercise pawa ova dɛn. Da we de, the government become representative and reflective of the mandate and will of the people. Bɔt if yu go stil da mandate de frɔm di pipul dɛn, di pipul dɛn nɔ api with it, the next thing is dɛn nɔ de cooperate with you. Ɛn i de mek fɔ lɛ yu ebul govern the country very difficult. Dɛn pipul dɛn de sidɔm with a lot of anger. Dɛn kin want fɔ go express da anger de in the form of protest. As soon as dɛn rez dɛn ed dɛn, the next thing is no ɔda pɔsin lɛk di prɛsidɛnt go kam tɛl yu se na terrorist dɛn. I nɔ no wetin, i nɔ no wetin na terrorist. Bikɔs if i no wetin na di definition of terrorism ɛn i no di distinction between civil protest, i nɔ go jɔs fɔ kam bi an alarmist. Bɔt yu dɔn kam, yu dɔn label ɔl di tin dɛn, Sengbe Pierre ɛn Bai Bureh, we de na da European Commission report. Una tɛl mi se ɛnitin de we nyu we una nɔ bin dɔn tɔk bɔt na ya. Una tɛl mi se if ɛnitin de de we na nyu tin we una nɔ dɔn host mi na ya, mi tɔk bɔt. So dɛn jɔs compile am. So dis dɔn tɛl yu se wi gɛt fɔ tek wi governance issues seriously. Maada Bio dɔn go with a lot of impunity. Nɔbɔdi nɔ de fɔ ol am fɔ account. The only sanctions we dɛn ol am pan fɔ travel ɛni in pipul dɛn, we di US slam visa restrictions. The next thing we i go na America na di UN General Assembly meeting, i go na Washington American University. The next thing i go bak, i go, i nɔ gi no evidence. I se dɛn bin de tray fɔ fos am fɔ lɛ i kɔl Konneh, mek i nɔ kɔl di rizɔlt. Even if that would have been true, the Carter Foundation dɔn kam out very eloquently. Dɛn se di elections, dɛn gɛt challenges dɛn. Dɛn nɔ transparent. Dɛn nɔ mit best practice. The European Union, even bifo dɛn pul dis dɛn reports we copious so, dɛn dɔn kam, dɛn du di tin. Una as journalists dɛn, una dɔn engage una correspondents dɛn. A mɛmba dɛn tɛm dɛn de we una bin gɛt correspondents dɛn during the campaign leading to the elections and up to the elections. Dɛn de gi una first-hand information. With all of that, Maada stil se in na prɛsidɛnt. Konneh stil de as electoral commissioner. Edmond Abu, di gay na di Southeast, a nɔ mɛmba in nem egen. In stil de di commissioner, in stil de se in na commissioner for the South. So all of this combined, are we really serious about the governance of a country? Okay. Dɛn ɛnibɔdi we tɔk, dɛn yuz a cyber security law against you. All right. Oke, Mista Bayraytay, if yu rich na da pɔynt de, dis na di kwɛstyɔn naw we wi gɛt fɔ yu, bikɔs dis patikyula kwɛstyɔn naw, i kɔnsan fɔ 90% ɔf wi Sierra Leoneans dɛn we biliv se Konneh jɔs anawns caretaker Bio as i want fɔ anawns am. Naw, ɔl ɔf dis tins bin dɔn de go ɔn na di kɔntri, we plɛnti pipul na di kɔntri bin dɔn de blo dis wisul se di rizɔlt, i nɔ de as aw dɛn tink se i sɔpoz fɔ de. Bɔt bikɔs wi nɔ valyu wisɛf ɛn we wi kin tɔk to wisɛf, wi nɔ de tek am siriɔs. Wi gɛt pipul dɛn we de tɔk, we dis patikyula gɔvmɛnt de wok fɔ, we dɛn want dɛn gud nem fɔ go, we na di international community, pipul lɛk dɛn wan we de pul dɛn ripɔt ya so. So naw di ripɔt dɔn kɔmɔt na di say we a kin yuz di wɔd se wi ɔl fil se i fɔ kɔmɔt, we wi fɔ tek am siriɔs, inkludin una as a pati. So naw di pipul dɛn de luk fɔwɔd to una. Dis rizɔlt, dɛn pipul ya dɔn gi dis ripɔt se at ɔl, at ɔl, na lay lay rizɔlt. Di rizɔlt we Kɔnɛl bin sɔpoz fɔ kɔl, we Salon pipul fɔ dans, jomp na strit, nɔto in i kɔl. Ɛn naw, Bio de kɔl una, di APC, fɔ a dayalɔg wit dis kayn ripɔt. Ɛn dis ripɔt de mek pipul dɔn at fɔ put dɛn yay dɛn, dɛn ɛvritin biɛn una, di APC, fɔ si wetin go bi una akshɔn we go bɛnifit wi di pipul wit dis kayn rizɔlt. Naw una de kam go sidɔm fɔ dayalɔg wit Maada Bio wit dis ripɔt. Wetin go bi di op ɔf Sierra Leoneans dɛn wit dis dayalɔg? A tink se if ɛnitin we wi nid fɔ kɔngratyulet wisɛf as a pati, we na di APC, if ɔl di kɔngratyuletri mɛsej dɛn we wi de gɛt frɔm Sierra Leoneans dɛn, na di ishu ɔf kɔnsistɛnsi. Wi pozishɔn bin vɛri klia. Wi se dis ilɛkshɔn, i nɔ riprizɛnt the will of the people. Dr. Samura Kamara dɔn tɔk am. Pipul dɛn we na lɔya dɛn we na di pati, dɛn Ady Macauley, dɛn dɔn kam, dɛn tɔk am. Di Lansana Dumbuya we na wi Secretary General, i dɔn kam awt in a press release. I dɔn state the position of the party, di kɔnsan dɛn we wi gɛt about the rigged elections, the stolen elections. Wi dɔn tɔk about the human rights violations. Wi dɔn tɔk about the incarceration of wi pipul dɛn we dɛn de na sɛl. Wi dɔn tɔk about di prɔpati ɔf wi pipul dɛn we dɛn dɔn pwɛl, dɛn bɔn dɛn os dɛn, we dɛn nɔ arɛst nɔbɔdi, wetin dɛn kɔl impunity, we na sɔm ɔf dɛn dɔn riflɛkt in dis European Union ripɔt. So dis, ɔf kɔs, dɔn tɛl yu se pipul dɛn we bin de fil se APC bin jɔs de mek nɔys fɔ se na bikɔs dɛn se wi nɔ pripia fɔ di ilɛkshɔns, we I find very unbelievable on the part of the SLPP operatives, we dɛn dɔn yuz intimidation and violence. So dis ripɔt dɔn kaynda kam sɔpɔt di pozishɔn we di APC dɔn ol fɔ se di ilɛkshɔns nɔ riprizɛnt the mandate and will of the people, and therefore, the democracy in our country is fragile. So dis, ɔf kɔs, dɔn jɔs kam embolden wi further as a party fɔ lɛ wi go into dis dayalɔg. Na dat mek we di Peace Commission de pul dɛn press release, dɛn de kɔl am negotiations. Wi nɔ de ɛva kɔl am negotiations. Wi kɔl am a dialogue because what is there to negotiate? If wi se di ilɛkshɔns dɛn rig dɛn, ɛn Kɔnɛl na di kingpin fɔ di rigging, in ɛn Maada Bio, di pipul dɛn dɔn rikwɛst fɔ disaggregated rizɔlt dɛn, yu nɔ ebul pul dɛn. Dɛn European Union dɔn kam gi wi about mathematical improbabilities as well as statistical inconsistencies. Wi nid fɔ wet ɔl ɔf dis. Bɔt yu no wat? Wi de go into dis dayalɔg wit wi pozishɔn vɛri klia. Di kɔnsistɛnsi we wi ol na dat di ilɛkshɔns dɛn rig dɛn, dɛn nɔ riflɛkt di mandate, ɛn dɛn instityushɔns dɛn ya we de kam fɔ promot dis dayalɔg, sɔm ɔf dɛn, at least, dɛn biliv se democracy fɔ riflɛkt the will of the people. If dat de nɔ apin na wi kɔntri, wetin de go ɔn rayt naw na a recipe for chaos. Na a recipe for chaos. A nɔ no aw Maada Bio de slip na nɛt fɔ no se i nɔ win dis ilɛkshɔns, dɛn i stil de pared ɛn kam na di UN, i de riprizɛnt wi se in na prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone. The conscience, where is it? Bɔt biyɔn dat, wi as a pati, wi de go, wi dɔn gɛt preliminary consultations and discussions wit di pipul dɛn we kam fɔ promot dis dayalɔg. Wi dɔn engej dɛn. The newly appointed US Ambassador Hunt, in bak dɔn kam, i dɔn lisin to wi. So wi no se dis dayalɔg, wi de go fɔ go reiterate wi pozishɔn. Ɛn wi pozishɔn na dat the elections nɔ riflɛkt the mandate of the people. Di human rights violations dɛn, dɛn fɔ adrɛs dɛn. Wi pipul dɛn we dɛn stil de na jel as wi de tɔk so, dɛn fɔ mek shɔ se dɛn lɛf dɛn. Dɛn di prɔpati ɔf wi sɔpɔta dɛm, patikyulali na di Southeast, we dɛn bɔn dɛn os dɛm, wi fɔ ebul adrɛs the culture of impunity. And the bottom line is, people should be held accountable. And that is the position of the APC. Wi put am in a press release. Oke, so lɛ wi luk at dis tin. Rayt naw, if yu opin fon layn, yu aks Salon pipul se wetin una want frɔm dis dayalɔg, dɛn go tɛl yu se dɛn want fɔ no the truth of the matter, we na di rizɔlt. Wi want fɔ no wɛda di vot we wi vot na in akchuali riflɛkt insay di rizɔlt we Mohamed Konneh kɔl. But listening to the information minister, listening to top spokespeople dɛm fɔ di SLPP, wɛda di social media mouthpiece dɛm naw ɔ wat, dɛn de mek am vɛri klia se dis dayalɔg, di ilɛkshɔn nɔto pat ɔf am. Di ilɛkshɔn rizɔlt ɔ rerun ɔf di ilɛkshɔn nɔto pat ɔf am. If di ilɛkshɔn rizɔlt nɔto pat ɔf dis dayalɔg, wetin na di ɛsɛns ɔf di dayalɔg? Dɛn ɔlman fɔ jɔs go, go slip. No, I'm being very sarcastic here. Wi fɔ jɔs se, yu no wetin? Bai Bureh o, Sengbe Piɛ dɛm we so passionate about wi kɔntri in democracy, we dɛn de spɛn sleepless nights fɔ du risach ɛn kam host wi na a program lɛk dis, dɛn fɔ jɔs se, oke, yu no wetin? Wi dɔn giv ɔp. Bɔt yu no wetin? Dɛn se, we yu si sɔntin rɔng, yu kam, yu nem ɛn shem am. If dɛn nɔ adrɛs am, we dɛn de rayt di istri ɔf dɛn tɛm dɛn de, at least dɛn go vindiket wi se, we tins dɛn bin de go tɛribul, ABC pipul dɛn tɔk, dɛn tɔk am, bikɔs i luk lɛk se wi nɔ stil lan. A ɔlwez de tɛl pipul dɛm we siriɔs bɔt dimɔkresi, pis ɛn sikyɔriti, mek dɛn go to di Truth and Reconciliation Commission ripɔt we dɛn bin pul na wi kɔntri afta di wa. Di wa, di ripɔt bin vɛri klia se wi si pipul dɛm we dɛn nɔ de win ilɛkshɔn, dɛn de impoz dɛm pan pipul dɛm. Dɛn se dis pa opa, dis pɔsin na in fɔ riprizɛnt yu. At the end of the day, na chaos de apin na di kɔnstityuɛnsi dɛm. Wi dɔn si chif dɛm, dɛn nem dɛm na di ripɔt, di European Union. Dɛn de go kampen. Wi dɔn si a chif we tɔk se in na SLPP mek a bi paramawnt chif, na SLPP mek a bi mɛmba ɔf palimɛnt, ɛn na dis in chifdɔm ya, ɛnibɔdi we se chalenj SLPP, wɛl, i ɛnd ɔp. Yu si, dɛn de bring a lot of chaos na di kɔntri. Bɔt yu no wat, Sengbe Piɛ? We tɛm rich fɔ rayt di istri ɔf wi kɔntri, mi, yu, Bai Bureh, ɛn ɔda progressive Sierra Leoneans dɛm, wi go stand tɔl. Bikɔs wi pikin dɛm, dɛn go aks wi se, we tins dɛm bin de go rɔng, wetin una du? Mi go se, at least I talk about it. A kam, a go afta Maada Bio because the buck stays with him. A go afta in we fɔ promot chaos in the form of mob justice. A go se di polis, Sovula dɛm, ɔp to Sellu dɛm, dɛn ɔl kam. A se di prɛsidɛnt bin gɛt gads dɛm we dɛn de ol wɛpɔn dɛm, dɛn se dis na fɔ Tolongbo. A go se, yɛs, mi pikin, a de na pati ɔfis, dɛn go sɛn tear gas pan wi, dɛn go bulɛt to pipul dɛm, dɛn kil sɔmbɔdi we na a matron we de de fɔ sɔpɔt pipul dɛm. Ɛn te tide, nɔbɔdi nɔ apɔlɔjayz fɔ dat de. Nobody takes responsibility. So to me, that is the self-vindication we a de gɛt. Bɔt dat self-vindication fɔ go biyɔn dat. Ɛn biyɔn dat, Sierra Leoneans dɛn kam awt fɔ adrɛs di biyɔn dat. Wetin na di adrɛs? Wan, dɛn dɔn mek ɛfɔt fɔ dɛmɔnstret. Bɔt Maada Bio se, yu no wetin? Una vɛri taxpayers' mɔni we una de yuz fɔ lɛ a bay wɛpɔn fɔ pipul dɛm, na a go yuz dɛn sem pipul dɛm de fɔ lɛ dɛn go kil una. Maada Bio se dɛn wɛpɔn dɛn de, mi sojaman dɛm we dɛn yon constitutional mandate na fɔ protɛkt the territorial integrity and sovereignty of the state. Bɔt wi dɔn si aw dɛn misyuz wetin dɛn kɔl MACP, we na military aid to civil power, we dɛn de go jɔyn wit di polis, we dɛn nɔ gɛt no crowd control techniques. Wi dɔn si i de tɛl wi se ɛnibɔdi, if yu wan dɛmɔnstret, yu mama, i de wɛr blak. So wi dɔn si usay pipul dɛn we de na di PR wing of the party, SLPP ɛn di gɔvmɛnt, dɛn de go broad daylight na TV. Dɛn de tɔk se dɛn dɔn gi instructions fɔ di polis fɔ shut ɛn kil. Alpha Saidu Bangura. So wit ɔl dɛn tin dɛn de, ɛn wi dɔn si di shooting dɛn dɔn apin, di arbitrary arrest dɛn dɔn apin. Wi dɔn si dɛn de bɔn pipul dɛn os dɛn, especially na di Southeast, we na APC supporters dɛn, nɔbɔdi nɔ tek responsibility. Is that the type of country we wi want fɔ lɛ wi pipul dɛn si, wi pikin dɛn si, mek dɛn fil se di only way wi de resolve political issues na through violence? Ɛn a de ɔlwez tɛl Maada Bio wan tin. If i bad yɛstade, bikɔs a kin si dat dɛn weak argument we dɛn kin kam wit. O, APC tɛm bak, pipul dɛn bin day. If i bin bad yɛstade, 2018, di pipul dɛn kam, una kam with a so-called new direction. We yu kam, nɔ du di sem tin we na bad tin. Bikɔs wi kɔntri nɔ de divɛlɔp, i nɔ de go bifo wit dat. Na dat mek wɛnɛva mi ɛn sɔm mi padi dɛn na di diplomatik kɔmyuniti, na di intanashɔnal sistɛm we wi de tɔk, the question has always been, wetin wi dɔn du about the human rights report we Amnesty International pul? Wetin wi dɔn du about di ripɔt we di US State Department dɛn pul? Are those reports only meant fɔ lɛ dɛn kam periodically nɔmɔ? Dɛn wi nɔ ebul mek wetin wi dɔn adrɛs as a nation, as Sierra Leoneans. Ɛn Mista Maada Bio, we di European Union dɛn pul di ripɔt, a si a tweet we dɛn attribute to Maada Bio se, i se, wɛl, in tɛl di European Union tɛnki, ɛn dat in go adrɛs sɔm ɔf dɛn issues dɛn de. A de ɛkspɛkt if this guy is smart, i go se, you know what? Di issues dɛn we una rez na dis ripɔt, other political parties, including the APC, dɔn rez dɛn. A no se mi gɔvmɛnt, di polis dɛn ɛn di sojaman dɛn bin dɔn du exercise dɛn. The starting point for me, a de tek responsibility. A de apologize to every Sierra Leonean we dɔn go tru distress. Ɛn as lida, a go rɛdi fɔ wok wit dɛn voices dɛn we nɔ necessarily de sɔpɔt mi, fɔ lɛ wi si di 20 recommendations dɛn we di European Union dɔn pul, aw wi go ebul fɔ implimɛnt dɛn, dɛn tin dɛn ya. But when you no get a smart leader, you never get that, because you cannot give what you don't have. That is the bottom line. All right. So let me look at quickly this last one before we go to take a break and then go to the calls dɛn. Lɛ wi yɛri wetin pipul dɛn se. Yu no, yu de tɔk jɔs naw bɔt wi we de na di social media, we de tray fɔ bi critical, aw wi go bi accountable to pikin dɛn tumara, tɛl dɛn se wi dɔn du, na dis wi du fɔ stand tall. But even with this, the European Union report talk about, you know, how the government de yuz ambiguous words dɛn insay di cyber law fɔ mek shɔ se dɛn silence voices dɛn lɛk wi, di Adebayo ɛn ɔda pipul dɛn we actually de bi very, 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 very much critical about the government and issues dɛn we de affect the lives of the people. It is sad. Di rizin we mek a se it's sad, sɔm ɔf wi, wi dɔn go na jel ɔnda Part 5 of the Criminal Libel Law of 1965. A kin ɔlwez reference 1993. Dɛn tɛm dɛn de, di NPRC we Maada Bio bin na pat ɔf. A mɛmba we wi pɔblish an article na The New Breed, we dɛn go arɛst wi unnecessarily, dɛn put wi na sɛl, wi spɛn couple of weeks there, dɛn chaj sɔm ɔf wi pipul dɛn, dɛn tɛm dɛn de. Dɛn if dɛn dɔn kam, dɛn se, una no wetin? Wi de kam pul Part 5 of the criminal libel law we criminalize libel. Dɛn una kam introduce a cyber security law. Dɛn una de ayd ɔnda da sem lɔ de, una de clamp on pipul dɛn we gɛt critical voices dɛn against the government, including Black Hat. Dɛn yu bigin de kwɛstyɔn, where is section 25 of chapter 3 of cap 6 of wi 1991 Constitution? So these are the contradictions. These are the contradictions dɛn fɔ mi. Democracy, yu nɔ fɔ ɔlwez want. I jɔs si bay we yu gɛt padi, we ɔltɛm dis padi ya na jɔs fɔ bato yu. Ɛnitin i de se, you are the best. Me as a person, a go be very critical of da padi de. Bikɔs as human beings, wi vulnerable fɔ mek mistakes. If Maada Bio dɔn surround insɛf, naw wi de si i de bring difrɛn advisors dɛn. What about di advisors dɛn we i bin gɛt trade? So ɔl di tin dɛn we i de du, ɔl dɛn laws dɛn, di terrible tin dɛn we i dɔn du, ɛnibɔdi we tɔk, yu clamp pan am. Yu de ol pipul dɛn, pipul dɛn we demonstrate. Ɛn as a de tɔk to yu so rayt naw, Sengbe Pierre ɛn Kablai, pipul dɛn frɔm August 10, 2022, we dɛn ol frɔm da demonstration de, we in kɔl na terrorist movement. Sɔm ɔf dɛm, dɛn dɔn sentence dɛm, dɛn stil de jel. Ɛn di most recent wan bak we apin ɔp to las wik, dɛn sentence pipul dɛn na Makeni. Dɛn se bikɔs dɛn si dɛn na ples dɛn we di demonstration dɛn bin de go, dɛn dɔn sɛn dɛn go jel, sɔm 6 mɔnt, sɔm 1 ia. Way dat fɔ apin? Then where are the civil liberties? We wi lɔya dɛn we fɔ stand fɔ dɛn civil liberties dɛn de? Where are they in our country? Where are those critical voices? Na onli ɔltɛm, na dɛn pipul dɛn we wi kin kɔl the downtrodden, the hoi polloi class. Na dɛn nɔmɔ fɔ kam ɛn demonstrate against the government ɛn dɛn go kil dɛn. What about the professional organizations in our country? Where are the labor unions? Where is SLAJ? Ɔ na jɔs a kwɛstyɔn, na ɛvritin na pɔlitiks. Ivin if una si sɔntin de go rɔng, di gɔvmɛnt de du terrible tin, way di labor union, di workers organizations dɛn nɔ fɔ rayz ɔp na da kɔntri de? Na dat de wi de kɔl progressive civil society movements. But in the absence of that, na Ishmael Bangura we dɛn go kil na Mama Street bikɔs i wɛr APC polo. Na Matron Dumbuya we dɛn go kil na pati ɔfis, we dɛn go sɛn, dɛn se, dɛn di polis dɛn kam lay se dɛn nɔ ɛva faya layv bulɛt de. Dɛn se di pipul gɛt the type of government they deserve. Bɔt wi nɔ dizav dis gɔvmɛnt. Wi nɔ dizav dɛn bikɔs dɛn track record. Una wan tif ilɛkshɔns, pas una kil pipul dɛn. Pas una kil pipul dɛn. Una de arɛst pipul dɛn. Dɛn during di kampen, una go mek no-go area zones dɛn. A go na wan Ataya base na Makeni during di kampen na Lunsar Road. Wi de de. At the end of the day, sɔm SLPP guys dɛn se dɛn wan ol mitin. Wi jɔs gi dɛn ɛkskyuz, dɛn ol di mitin. That is what we call political tolerance. Bɔt yu gɛt a first lady we de go na the eastern part of the country, i de go incite pipul dɛn fɔ se dɛn nɔ gɛt rayt fɔ lɛ dɛn ivin go wit dɛn bana. APC nɔ gɛt da rayt de. So the question now is, do not hide under a cyber security law fɔ go afta progressive voices dɛn, bikɔs i nɔ de bɔn gud pikin. Tide, di kɔntri, ivin we tins dɛn tranga so, we a de tɔk to pipul dɛn, una dɔn ez fuel pan pipul dɛn, no consultations. Una dɔn ez taks dɛn na airport, no consultations. Una dɔn kriet tariff dɛn, no consultation. As di pipul dɛn grumble so, una de kam ez electricity top up pan una bak. Tide, tide, if Maada Bio se, una lisin, Sierra Leoneans dɛn, una kam awt, una kam ɛksprɛs una feelings dɛn, mi security pipul dɛn, di wɛpɔn dɛn, a nɔ go yuz dɛn fɔ lɛ dɛn kil una. A wish i go ebul si di kayn messages dɛn we Sierra Leoneans dɛn de kam wit. So dan de ɔl kam wit di jok we una de pul in terms of mental health stress and depression. Pipul dɛn de sɔfa in silence. Dɛn nɔ gɛt no say fɔ go vent out. So dan de ɔl dɛn cumulative factors dɛn de. The buck stays with Maada Bio. And Mr. Maada Bio, ivin if yu de de tide, however di nɛt lɔng, do mɔs klin. Ɛn we do klin, yu nɔ wan lɛ i klin pan yu lɛk wetin apin to Al-Bashir na Sudan. Yu nɔ wan lɛ i klin pan yu lɛk wetin apin to pipul dɛn lɛk Gaddafi. Yu nɔ wan lɛ klin pan yu, pan pipul dɛn we wi no se dɛn de de fɔ dɛn pipul, but at the end of the day, usay dɛn ɛnd tide? So dis na food for thought fɔ yu. If yu lisin, dɛn se a word for the wise go be quite sufficient for you. Sengbe Pierre, you muted. Thank you very much, sir. Ɛn wi jɔs want fɔ remind yu se, yu we de wach rayt naw on YouTube, 1,648 with 561 likes. Please, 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 na fɔ increase di like fɔ yu we nɔ layk yet, ɛn ɔlso yu de ɛnjɔy di program so mɔch. And on the Facebook, wi gɛt 804 with 402 likes. Please, una like and share di program. In the meantime, wi tek dis brek wit dis mɛsej ɔf aw yu fɔ sɔbskrayb if yu nɔ sɔbskrayb yet, bikɔs wi gɛt a chalenj. Bai Bureh, tɛl yu sɔntin bɔt dis naw. Wɛl, famili mɛmba dɛn, as una no, dis na di mɔnt. Yu no, wi dɔn de tɛl yu nɛks mɔnt, da mɔnt, dis mɔnt. Wɛl, naw, na dez dɛn jɔs lɛf fɔ wi. Pliz, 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 pliz. Wi want fɔ mek una bring dis patikyula awɔd we wi ɔl want fɔ jubilate wit na ya on dis tebul. Wi want sɔm ɔf yu fɔ gɛt dis patikyula awɔd in foto na yu palɔ ɔ na yu motoka, you name the places. Bɔt wetin go mek wi gɛt dis awɔd? Ɔntil una kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔntinyu fɔ invayt ɔda pipul dɛn. Ɛn wi dɔn tɛl yu se dis awɔd, una go bi di fɔs famili mɛmba we de bring dis awɔd insay Salon we it comes on YouTube business. So pliz, kɔntinyu fɔ shia di program, kɔntinyu fɔ invayt ɔda pipul dɛn, tɛl dɛn bɔt dis famili mɛmba we go mek wi gɛt dis silva mɛdal on YouTube. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks mɔnt we wi de si nɛks mɔnt, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi ya YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, you will receive all notification. Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 by October this year. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Welcome back, family members. Na so wi de tek wi tɛm naw fɔ kam gi una una yon ɔpɔtyuniti, una tɛm fɔ kɔl ɛn tek pat na di program. But mind you, you know the rules of the game. Yu onli gɛt 1 minit 30 sɛkɔn. Wɛl, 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 wi want fɔ rɛspɛkt di tayma bikɔs di tayma i rɛspɛkt insɛf as i de klɔk di patikyula minit we i fɔ go ɔf, i de go ɔf fɔ insɛf. Ɛn ɔlso, bifo yu de kam insay di famili os fɔ tek pat, mek shɔ fɔ ridyus di vɔlyum ɔf wɔtsɔɛva sɛt we yu de yuz fɔ lisin di program, bikɔs wi nɔ go lɛk fɔ gɛt nɛgɛtiv fidbak. If da wan de apin, wi nɔ gɛt no ɔpshɔn. Wi de drɔp yu layn ɛn tek anɔda pɔsin in layn. Stret na di fon kɔl naw as wi gɛt di vɛri fɔs kɔla insay di os. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Ɛlo, mi na Abdullahi. A de kɔl frɔm New Jersey, US. You're welcome on the show. 1 minute, 30 seconds. Go ahead. Thank you very much. Thank you, Sengbe Pieh and Bebue. God bless you. Good job. Mek Gɔd kɔntinyu fɔ dayrɛkt ɛn blɛs una fɔ ɔl di gud jɔb. Yɛ, a gɛt wan kwɛstyɔn we a wan aks Mista Berete. A dɔn no Mista Berete frɔm we a de kɔlɛj. Na wi big wan dɛn. A dɔn yɛri aw siriɔs, strinjɛnt i bi wit sityueshɔn we gɛt fɔ du wit nashɔnal intrɛst. So wan tin we, mi na APC, by the way, a nɔ de ayd am. Mi na APC mɛmba, rɛjistad mɛmba. So wan tin we a nɔ ebul gɛt se tide, na a painful fact, bɔt bɔku pipul na Sierra Leone, as well as wi di mɛmba no se Dr. Ernest Koroma, yɛs, dɛn nɔ de kɔmpia am wit Maada Bio, actually. In fact, ɔl wi pipul de se Ernest Koroma nɔ gud, i nɔ gud. Maada Bio kam mek Ernest Koroma apia lɛk fɔ bi one of the best presidents ever we Sierra Leone dɔn prodyus, if that is the case. So wan tin we a biliv se APC mek as a mistek, na sɔm ɔf di pipul dɛn, incompetent pipul dɛn we Ernest Koroma bin drɔ nia am. Di tɛm we Mista Berete na bin adviser to Prɛsidɛnt Koroma, mi kwɛstyɔn, fɔs kwɛstyɔn, a go kɔl bak, bɔt lɛ i ansa dis fɔ mi, we i gɛt tɛm. Way, in in yon ɔndastandin, way Prɛsidɛnt Koroma nɔ apɔynt sɔmbɔdi lɛk Mista Abdullahi Berete as information minister as opposed to Mohamed Bangura? Dis tin, a dɔn aks misɛf frɔm we dɛn de na pawa te APC kɔmɔt na pawa. A nɔ no. If Mista Abdullahi, ɛksɛpt if yu fil se i nɔ oke, bɔt if i oke, a rili want lɛ i klia da tin de. Dɔn se di we de na mi ed. Thank you very much. Mi tɛm dɔn go, a go kɔl. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? A de kɔl frɔm Salone. You're welcome on the show. Go ahead and take part in the program. Oke, so a jɔs wan aks di jɛntulman, we dɛn bin de na pawa, dɛn bin de na palimɛnt. So aw kam se alaw Chericoco ɛn KKY fɔ pas dɛn bad bad lɔ dɛn we go afɛkt di pipul dɛn? I go ivin afɛkt di ilɛkshɔn. Aw kam se nɔ bin ɛva tɔk to di pipul dɛn we de riprizɛnt dɛn na palimɛnt fɔ mek dɛn nɔ go alaw Maada Bio fɔ du wetin i wan du? Dɛn se we dɔg yɔŋ, na in i de mɛn am. We di man bin jɔs kam in as prɛsidɛnt, i bigin fɔ buldoz in we, dɛn nɔ stɔp am. Dɛn we i dɔn strɔng naw, we i dɔn ol naw, na di tɛm dɛn go wan tren am. Dɛn only step away from parliament. Is it because Chericoco nɔ de na palimɛnt igen? A nɔ rili biliv se dis nigoshieshɔn we dɛn de tɔk abawt na tin we dɛn gɛt fɔ du. Dɛn de gɛt fɔ du am fɔ di pɔblik, fɔ di sivilian dɛn, ɔ dɛn jɔs de du am fɔ dɛnsɛf? Na dat nɔmɔ mi gɛt fɔ se. Thank you. God bless you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Dis na Abdul de kɔl frɔm United States. Abdul, yu wɛlkɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Go ahead. Yɛ, a strongly biliv se SLPP nɔ gɛt fɔ go into dis negotiation or dialogue with sincerity. Ɛn di tɔpik we wi ɔl de luk fɔ na fɔ lɛ Kɔnɛ rilis dis rizɔlt, di disaggregated result from the district level. Sɔpoz dat nɔ kam ɔp as a topic during the discussion, wetin APC go du, Abdullahi Berete? Dɛn go ste ɛn diskɔs ɔ dɛn go walk out? Thank you, bye. Yɛ. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yɛs, Goliath. Good evening. You're welcome on the show. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. De kɔl frɔm Sierra Leone, rili. Reduce the volume of your set, please. Oke. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs una. Amɛn. Yu de yɛri mi naw? Klia. Rili, mi na wan kayn pɔsin, a ɔlwez de fala una program, ɛn ɛni pɔsin we a si we gɛt Android fon, a ɔlwez de kɔnɛkt to in fon, at least lɛ i ebul sɔbskrayb both YouTube and Facebook. Thank you. God bless you, my brother. Yeah, you're welcome. Bikɔs di platfɔm we una dɔn opin fɔ wi very much important, ɛn wi want lɛ una sɔksid ova dat. Mi, a lɛk di program. Bɔt wi de pre to Gɔd, dis bad lida ya so we wi bin dɔn gɛt, lɛ Gɔd pul am far away frɔm wi. Di masis de sɔfa na di kɔntri. Ɛn lɛ di ɔpozishɔn luk to di masis ɛn lɛ dɛn go sɔpɔt di intrɛst ɔf di pipul dɛn. Lɛ dɛn nɔ go fɔ dɛn yon intrɛst dɛn. So a tɛl una plɛnti tɛnki. Na dat na mi kɔntribyushɔn. Thank you. God bless you. Kɔntinyu fɔ kɔl ɛn tek pat na di program. Dis na Wi Yard, we de tɔk about the good, the bad and the ugly. Bɔt wi ɔlwez de tɛl yu se ɔnda dis lidaship ɔf Maada Bio, the ugly and the bad don overcome the good. Kɔl ɛn tek pat na di program as ɛvri famili mɛmba gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Nɔ fɔgɛt fɔ hit di layk bɔtin fɔ wi, ɛn ɔlso kɔntinyu fɔ invayt ɔda pipul dɛn insay dis famili mɛmba fɔ mek wi ebul gɛt di awɔd on YouTube. Wi go. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? A de kɔl frɔm Gbangbatu. Di mami na Gbangbatu, yu wɛlkɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yɛ, una tɛnki, tɛnki. Mista Berete, aw yu du, Kushe? Yɛs, ma. Yu no, a want fɔ ad on di madnɛs we de go ɔn na wi kɔntri. Ɔnɛstli, wɛn yu luk at Maada Bio, yu nɔ go fɔ se na big ful. And there's no remedy. And the sorry thing about this big fulness we Maada Bio de du is, i de rap dis big ful pan ɛvribɔdi. I nɔ gɛt no empathy, no sympathy for the Sierra Leoneans. I de du tin wit, lɛk se i on di kɔntri. Yu no, na in pasɔnal prɔpati. So wetin i want fɔ du, na in i de du. I nɔ kia bɔt di sitizins. I onli kia bɔt ɛnibɔdi we dans fɔ am, we dans fɔ in chun. Dat if yu de na di kabinɛt, in fakt, bikɔs if i bin fɔ kia fɔ in sɔpɔta dɛn, di kɔntri bin fɔ luk a little better. Bɔt di gay, i de du tin dɛn, i nɔ jɔs kia. So a wɔnda aw in sɔpɔta dɛn de fil at this time, if dɛnsɛf gɛt shem, yu no? So a rili want fɔ lɛ dɛn no se dis man we dɛn de Kɔl ɛn tek pat na di program. As a tɛl yu, kɔntinyu fɔ shia di program, kɔntinyu fɔ invayt mɔ famili mɛmba dɛn so wi de rich di 100,000K we de pamit wi fɔ gɛt di silva awɔd on YouTube. Plis, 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 dis patikyula mɔnt, wi rili, rili want fɔ rich dis nɔmba so wi ɔl de sɛlibret wit di awɔd na ya. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yɛs, a de kɔl frɔm Dubai. Dis na fɔ Mista Berete. You're welcome. A tink di blem, dis ilɛkshɔn, bɔku blem de frɔm di gɔvmɛnt say. Bɔt yu nɔ tink se na ay tɛm lɛ di APC luk witin dɛnsɛf fɔ si se sɔm tin dɛn go rɔng? First of all, the election or the selection of the candidate. And second, the Kono factor, bikɔs mi na frɔm Kono. Dɛn marginalize di Kono APC sɔpɔta dɛn, lɛk Diana, Sam Sumana, we mek dɛn lɔs Kono. So, ɛn 2 dez to ilɛkshɔn, a si Samura de tɔk se, Gɔd de, wi nɔ gɛt pati ejɛnt dɛn ɔlso. Dɛn fil se wi nɔ gɛt pati ejɛnt dɛn, bɔt wi go gɛt am. So we yu luk am, tɛl yu se pripareshɔn nɔ bin tu gud fɔ APC. 2 dez to ilɛkshɔn, di lida se, Gɔd de. Dɛn fil se wi nɔ gɛt pati, wi nɔ go gɛt pati ejɛnt dɛn, bɔt wi go gɛt dɛn. So which means APC nɔ bin fully prepare fɔ di ilɛkshɔn. If 2 dez yu de tɔk bɔt pati ejɛnt, ɛn yu de se Gɔd de, dɛn fil se wi nɔ gɛt am. It's like dɛn nɔ bin tek di tin siriɔs. Sɔntin de we sɔntin misin. Ɛn dis APC gɛt fɔ luk witin. The infighting between the APC leadership, the old guard, the Ernest faction, the other new faction, the Sam Sumana, ɔl dis kɔntribyut. Nɔto ɛvribɔdi kampen fɔ APC. So una lɔs Kono we na ki factor. Kono in lɔs wan na big blo fɔ APC. Bɔt una nɔ de kɔnsida da say. 10 seconds. Ɛn inroads, yɛ, inroads, na wan, yu gi mi 1 minit ɛn 30 sɛkɔns. Na 1 minit fɔs. So inroads, 1 minit 27. 30 sɛkɔns. Nɔ. Kɔla, pliz, as yu de tɔk, de wach di skrin we yu de yuz fɔ wach di program. Yu de si di tayma de disple. Wi nɔ de tek nobɔdi in taym, ɛn wɛn i rich di 1 minit 30 sɛkɔns, di tayma de drɔp di kɔl ɔf. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Lawrence Foxy in Salone. Go ahead, yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Oke, no prɔblɛm. Di fɔs tin we a wan, na Abdulai Bayraytay fɔs a wan go fɔ fɔs. Abdulai Bayraytay, lɛk, afta APC dɔn lɔs ilɛkshɔn, he was away from the country, nɔ ivin kia wetin de apin sɛf. Wɛn a tɔk to am wan tɛm, i de tɛl mi se i gɛt famili, i gɛt dis, i gɛt dat. These are the people we wi de kɔl dɛn shuga. Lɛk, una dɔn fɛt, wi dɔn fɛt. Na wi bin de fɛt. We are the real soldiers. Yeah. So lɛ a go to di pɔynt. Naw, Abdulai Bayraytay, a dɔn dɔn wit Abdulai Bayraytay. Lɛ a go to di pɔynt naw. APC fɔ no se nɔmba wan, dɛn fɔ no se nɔmba wan, Maada Bio is illegal. It's a junta regime. Lɛk aw di APC Secretary General se. A rɛspɛkt da gay de so mɔch. Ɛn na di APC pozishɔn dat. That's unnegotiable. Dɛn fɔ pul di data, dɛn luk at di statistiks, ɛn a shɔ se APC SLPP nɔ go win 56% stret awe na Salone, i nɔ pɔsibul. So dɛn gɛt fɔ go gɛt a rerun. Na dat wi want fɔ yɛri ɛn no. Dɛn wi go rizist if dɛn nɔ gri to da wan de fɔs. Yeah. Naw, dɛn fɔ no se wi di pipul ɔf Sierra Leone nɔ want Maada Bio. Dɛn gɛt fɔ go vot bak, a rerun. Na dat disishɔn nɔmɔ dɛn fɔ tek, una no. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Ɛlo, Bai Bureh, Sengbe Pierre, aw una de du? Gɔd blɛs yu. Aw yu de du, sa? Yeah, a lɛk go stret to di pɔynt. Yu no, a dɔn lisin to ɔl di previous speakers dɛn fɔ di APC, yu no, Samura Kamara, ɔl di tins. Yu no, wan tin a dɔn ɔbzav, ɔl dɛn spichis dɛn, dɛn nɔ gɛt plan B. We dɛn se, if dis dialɔg we wi de go bak, if dis tin nɔ apin, the will of the people de riflɛkt, yu no, i sho, i Go ahead, yu de layv. O, oke. Dis pɔsin de gɛt prɔblɛm wit in kɔnɛkshɔn. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? A de kɔl frɔm di US. Yu wɛlkɔm on di sho. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Wɛl, tɛnk yu so mɔch fɔ da gud jɔb we una de du, Sengbe Pierre, ɛn lɛ Gɔd blɛs una. Mista Bayraytay, this is for you. Una bin dɔn de na pawa, ɛn as una dɔn de na pawa, wi si aw APC bin tek ova di kɔntri, we bi se kilin nɔ de, pipul dɛn de liv dɛn layf so peacefully. Mi, a travul do da ia de we APC bin de na pawa, it was so lively. Bɔt wɛn Maada Bio tek ova pawa, a travul bak na Salon. We a kɔmɔt de, a mek mi pikin dɛn, a se, ya, a nɔ go kam insay Maada Bio gɔvmɛnt, bikɔs wɛn wi gɛt de, it was so horrible. Layt nɔ bin de. Wi pikin dɛn ivin tɔk se, "Mɔm, we're not gonna come back anymore." A se, "No, this is your home. This is where I come from." So naw mi kwɛstyɔn was, naw dis we de go ɔn so, wetin mi biliv ɔn, ɛn i strɔngli de na mi spirit se, for the United Nations, their democracy, they will never lose it. A no se dɛn go stand fam. If APC du ɛnitin ɔ watɛva SLPP du, bɔt fɔ di dimɔkrasi we pipul dɔn shɛr dɛn blɔd fɔ da kɔntri de, dɛn nɔ go lɛt it go in vain. Dɛn mɔs, mi, wetin mi tink, mi spirit de tɛl mi strɔngli se dɛn mɔs du anɔda re-ilɛkshɔn na da kɔntri de bak. Bikɔs if nɔt dat, trɔst mi, dɛn Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? USA. Yu wɛlkɔm on di sho. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Go ahead. Yeah, thank you so much. A gladi fɔ mi brɔda we de na di OTF tide. Wetin mi want fɔ tray fɔ se nɔmɔ, dis nigoshieshɔn ya so, we de tray fɔ go, a jɔs mek mi yon sɔjɛshɔn. A bin tɔk wit sɔmbɔdi. If ɛni kayn we, bikɔs wi se wi nɔ gɛt fɔ du di ilɛkshɔn egen. Lɛ wi se wi nɔ gɛt fɔ du di ilɛkshɔn egen at ɔl. Mek wi mek shɔ se di sɔjɛshɔn we a want, mek di palimɛnt dɛn pul Abass Bundu de, dɛn kam wit Chernor de, ɛn dɛn go anɔda, wi gɛt 40 mɔ mɛmba ɔf palimɛnt, dɔn wi go gɛt lɛk 90 sɔmtin. Dɛn wi bi lɛk sɔmtin lɛk share power kayn we. Dɛn lɛ wi bi, wi ol di palimɛnt. Dɛn dɛn rɔn di gɔvmɛnt. Yu ɔndastand? If wi nɔ gɛt fɔ go to ilɛkshɔn, if wi nɔ gɛt fɔ go to ilɛkshɔn, lɛ wi ol di palimɛnt. If Amɛrika wi de so ya, yu kin si Ripɔblikans dɛn, dɛn gɛt di Sɛnet, dɛn di gɔvmɛnt de wit di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt de rɔn di gɔvmɛnt. Na dat mi de sɔjɛst. A rili wan fɔ lɛ i apin bikɔs, lɛk, Maada Bio, mi, a nɔ go lɛk bi prɛsidɛnt sɛf. A nɔ no aw i go pul am de nɔmɔ, yu no? A nɔ no wetin Berete go kɔmɛnt ɔn dat. All right, thank you very much. All right, family members, wi de tek fayv mɔ kɔl, so Mr. Abdullahi de rispɔnd to una kɔnsan dɛn. Ɛlo, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yeah, a de kɔl frɔm di US. Yu wɛlkɔm on the show. Mi, a jɔs wan sɛn pas mɛsej to Mr. Berete. Lɛ i go no se di ɛntaya kɔntri de wach. Wi de wach. Wi ɔl de wach wɛda dɛn go fɔ go du dis negotiation or whatever, dialogue or anything. Ɛni outcome we nɔ satisfactory to di pipul dɛn ɛn to wi, ɛn lɛ dɛn gɛt dia maynd de, ɛn nɔ kam bak. Ɛn wetin a wan lɛ Mr. Berete no, wi nɔ de tɔk bɔt di Nɔt ɛn di Sawt-Ist, whatever. Yanda ilɛkshɔn, ɛvribɔdi, wi no aw dɛn de vot yanda. Fritɔŋ pipul dɛn nɔ ful. Fritɔŋ pipul dɛn nɔ ful na da kɔntri de. Pipul dɛn, they are aware, they are aware. Na di wan on kɔntri. So we una de go de, una go de wit gud fet. Una nɔ go de fɔ unasɛf. Una go de wit gud fet. Una go de fɔ di pipul dɛn. Wi de wach una. The hope of the nation, wi dimɔkrasi de na una an tide. Na dat de nɔmɔ wan fɔ tɛl una. Bia. Thank you. God bless you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yeah, Sengbe Pierre, mi brɔda, a de kɔl frɔm Germany. I just want to ask Mr. Berete, because very soon the international mediators dɛn de kam na de to tɔk. Mi, a biliv se 100% Maada Bio, no propozal nɔ de we dɛn go put in front ɔf am we i go aksɛpt, unless dɛn se mek di APC parliamentarian go na palimɛnt, mek gɔvmɛnt fɔnkshɔn. If Maada Bio dinay dis propozal, wetin na APC dɛn stand? Dis na mi kwɛstyɔn. All right, thank you very much. Three more. You're welcome, brother. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl? O, yu bin de tɔk, yu layn rikɔnɛkt. Go ahead. So, si, during election, yu ɔndastand, APC de ayd ɔnda di umbrella of di pipul dɛn, which di pipul dɛn du marvelous job fɔ dɛn, vot massively, protɛkt dɛn yon vot, nɔto APC o, na di pipul dɛn protɛkt dɛn vot dɛn. Naw, yu ɔndastand? Naw di ripɔt dɔn kɔmɔt, ɛn ɔl international observers dɛn, dɛn dɔn fɛt fɔ APC. What next? Wetin na di stɛp nɛks? If dis dialogue we dɛn de go abawt, if i nɔ go in favour of di pipul dɛn, wetin na APC nɛks stɛp? Bikɔs wetin a de si, lɛk wetin ɔl a de yɛri, wetin mi ɔndastand, lɛk if di dialogue na mɔ of the interest of the party, yu ɔndastand, na in de go, nɔto in interest of the people. Ivin Mr. Berete, sɔri fɔ da tɔk am, a man we a lɛk so mɔch. Ivin we i tɔk, lɛk sɔmtin we i jɔs tɔk se, if dɛn gay nɔ gri, wi de lɛf ɛvritin to Gɔd. Yu ɔndastand? But yu are not standing for the people. So this is the next step. Wetin na APC next step towards this election? Bikɔs dis tin nɔ apin. Thank you very much, mi brɔda. God bless you. All right, two more calls. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hey guys, this is Andrew Fofanah. I'm calling from Virginia, USA. Aw una de du? Thank God. Aw yusɛf? Anyway, welcome on the show. A du wɛl. Una tɛnki fɔ du dis tin ya. Anyway, a bin jɔs wan gɛt wan kɔmɛnt we a wan mek, and that is, APC we dɛn de du dis tin ya so, we de tray fɔ lɛ di kɔntri go bifo. Wi dɔn du ilɛkshɔn. If Mr. Maada Bio nɔ gri fɔ mek dɛn du ilɛkshɔn egen, wetin dɛn go du? Wetin dɛn go du? Dɛn go go bak lɔ go fɛt wa? Ɔ wi fɔ jɔs alaw di man lɛ i finish in 5 years? Tide, i dɔn lɛf fɔ am 4 years, 7 months. Ɛn wi de pan ɔda ilɛkshɔn. So a jɔs wan no, a jɔs wan mek lɛ pipul dɛn no se wi nɔ nid fɔ yagba. Di man in tɛm de dɔn. Afta in 5 years, wi muv ɔn. So lɛ wi gi di man chans. So na dat nɔmɔ wan mek. Na aw shɔ yu go bi se afta dis 5 years, dɛn nɔ go put ɔda tin dɛn we go sɔprɛs ɔda pipul dɛn egen? Wɛl, a fil se di ilɛkshɔn dɛn gi ɔlman chans. Sɔm pipul dɛn nɔ tek am siriɔs, so di man win. Us chans we dɛn gi ɛn us chans we sɔm pipul nɔ tek siriɔs? Mek wi ɔndastand. Wɛl, a fil se there was a time we dɛn gi ɔl political parties mek dɛn ɔganayz dɛnsɛf. APC tek 100 years fɔ ɔganayz dɛnsɛf. Yu dɔn rich yu tɛm actually, bɔt a de gi yu sɔm few seconds. Yu dɔn rid di European Union ripɔt? Wɛl, da ripɔt de, ɛnibɔdi kin mek ripɔt. Nɔ, yu dɔn rid am? I'm a statistician, so. Yu dɔn rid am? Yu dɔn rid di ripɔt? Yu se wat? I nɔ mata. Wetin mata, wi de muv ɔn. God bless you, my brother. The last caller for today. Hey, Salon. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? God. A de kɔl frɔm United States. A jɔs wan tɛl Mista Bete tɛnki. A de wit am. Wi de wit am na ya so. Bɔt wetin sɔm pipul dɛn de go ɛn tɔk tɔk, dɛn de blem APC, dis, dat, dat, dat. Tɔk na di lida. Most ɔf dɛn we de kɔl so, trɔs mi, a ivin gɛt sɔmbɔdi na ya we de kɔl, na SLPP pipul dɛn. Dɛn de jɔs to tray fɔ bring kɔnfyushɔn nɔmɔ. Aw una go pridikt fɔ di pipul? A bin tɔk am na Kolrɛs dis mɔnin. Una nɔ pridikt fɔ di pipul, una wet. Mista Bete, mi, a rɛspɛkt yu. Yu no, mi papa sɛf na in na bin di ADC fɔ Momo in tɛm. Na mi papa na in na bin di ADC. We a dɔn tɔk to yu, yu go sabi am. Bɔt wetin a de se, lɛ wi peshɛnt ɛn si wetin gɛt fɔ apin. Bikɔs if Samura Kamara na man we lɛk di kɔntri, i nɔ go go kɔmpromayz, ɔ APC minista dɛn, una go kɔmpromayz wit ɔl di kilin. Ivin mi yon kɔzin we dɛn kɔl Yellow Boy, dɛn kil am. Dɛn kil am. So aw Samura Kamara go go sidɔm, dis tin apin, i go giv ɔp lɛkɛ dat? Bɔt ɔl wetin dɛn dɔn tray fɔ kil, ɔl di tin dɛn we dɛn dɔn tray fɔ pas. Salon pipul dɛn nɔ tek tɛm tɔk. Bɔku dɛn we de kɔl so na SLPP pipul dɛn. Ɛn dis man we jɔs tɔk se dɛn fɔ giv ɔp Maada Bio, lɛ i kɔntinyu. Dat so wi nɔ go gri. Na wi rizɔlt naw wi wan si. If APC, we na bɔn APC pikin dɛn mek di nɔnsɛns de, wi ɔl go. Ɔrayt, wi de gi wan bonɔs kɔl as wi yon kɔlchɔ. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Ya, na una gud ivin. Na Salon. A de kɔl frɔm Salon. You're welcome on the show. Ɛn mi jɔs want fɔ gi mi yon rispɔns to dis kɔla we tray fɔ se, a tink i nɔ ɔndastand natin yet. I nɔ rid di ripɔt. Ɛn na di kayn pipul dɛn de we dɛn wan tray fɔ distrɔy Salon. Bikɔs if i dɔn rid di EU, European Union, di ripɔt, i nɔ go bigin tɔk so. If wi chɛk sɛf, sɔntɛm i de pat ɔf dɛn. Bikɔs if i no se i rili lɛk Sierra Leoneans we de na Salon rayt naw, we no wetin de apin, na we de ɔndago penful ɛn pɔnishmɛnt na Salon. So if wi chɛk na di ripɔt sɛf, di ripɔt dɛn we di EU dɛn dɔn tali sɛf, yu go no se SLPP dɛn nɔ win dis ilɛkshɔn bikɔs APC gɛt 1,470,000, wayl SLPP gɛt 1,335,000 sɔm ɔndrɛd. So a nɔ rili no usay Kɔnɛl go pul in mathematicien, usay i go du in kalkyuleshɔn, we bi se i jɔs kam, i kɔl 60%. Ɛn in fakt, ɔl di electoral workers we dɛn bin de na di ɔl, i aks dɛn se ɛvribɔdi fɔ go na do. As soon as ɛvribɔdi go na do, yɛs, na in i kam kɔl rizɔlt se Maada Bio, dat 60%, i dɔn lid. So a nɔ rili ɔndastand. So mi kwɛstyɔn is to wi dadi, wi nɔ de gri. Ɔrayt, famili mɛmba dɛm, dat na di las lɔki kɔla fɔ tide program we wi tek wi tɛm fɔ opin di fon kɔls fɔ mek Mista Abdulai Biriti yɛri di concerns of Sierra Leoneans dɛm we i de kam rispɔnd to una. Thanks to una ɔl we kɔl naw. Una lisin to sɔm ɔf di rispɔns dɛm we Mista Abdulai de gi una. Over to you, sir. Thank you very much, Sengbe Pierre. Kablai, Bai Bureh, and also the callers dɛn. This, of course, is the kind of platform we need, we pipul dɛn de ebul ɛksprɛs dɛn views ɛn ad bikɔs dɛn kia genuinely about Sierra Leone. Bɔt wan tin fɔs we a wan mek vɛri klia, dis fɛt we wi de fɛt so, lɛ pipul dɛn nɔ tink se it is a paopa na APC fɔ kam na pawa. Wi dɔn mek am vɛri klia se wi want credible elections we de ensure se wi democracy go bifo. And that is part of our own thing. Wi nɔ se pul Maada Bio kam mek Samura prɛsidɛnt. Ɔl wi se is, if yu se na Maada na in win, kam sho wi di rizɔlt. Sho wi di rizɔlt, lɛ wi no se ɔl di sleepless nights dɛn we Sierra Leoneans dɛn bin dɔn gɛt, dɛn go to layn fɔ go vot. Sɔm dɛn de na dis layn frɔm 3 o'clock na mɔnin. Dɛn want fɔ mek shɔ se dɛn vot mata. That is democracy, because it's about the will of the people. Na dat mek a tɛl di kɔla dɛn plɛnti tɛnki. Di fɔs wan we kam, dɛn put mi on the spot. Way dɛn nɔ mek mi Minister of Information? Well, you know, the president under section 53 of the constitution, na in gɛt di rayt fɔ apɔynt ɛn dismis pipul dɛn. Bɔt wan tin we a rɛspɛkt Dr. Ernest Bai Koroma fɔ na dis. Bifo i apɔynt mi as presidential spokesman, i kɔl mi. I se, "Berete, a dɔn de fala yu frɔm yu kɔlɛj dez. A dɔn fala yu we yu bin de kampen fɔ good governance. A fala yu we yu bin de information ministry. A tink se if a bring yu kam na State House as mi spokesman, yu go ad a lot of value fɔ mi. Ɛn dat ɛnibɔdi we a de put na information, wok wit dɛn ɛn sɔpɔt dɛn." A tink se as a young man, the president of a country, bifo i apɔynt yu, gɛt da kayn conversation wit yu. A tink se natin nɔ de we na big rɛspɛkt pas da wan de egen. And the other thing is, I was very much satisfied being a presidential spokesman. The reason being, the president give me the latitude. I se, "Yu nɔ nid kɔnsɔlt mi bifo yu go tɔk ɛnitin for and on my behalf. I trust you because I know se yu de du yu research. I trust you, you're conversant with the issues. Go ahead." So dat de alone mek mi job satisfaction, a go gi misɛf A+. Dɛn Chericoco ɛn KKY na palimɛnt dɛn pas lɔ. Yu no, sɔmtɛm we yu nɔ de insay, i ad fɔ lɛ yu tɔk. Dis tin, a go bi vɛri limited bikɔs mi nɔ bin de na palimɛnt. Bɔt wan tin we mi bin no, we dɛn bring Mohamed Konneh fɔ lɛ dɛn apɔynt am as Chief Electoral Commissioner fɔ Sierra Leone, a no se 51 members of the APC, dɛn walk away from parliament. We dɛn walk away leta, dɛn go du dɛn tin, dɛn go impoz Konneh. Ɛn a ɔlso no se ivin Abass Bundu fɔ lɛ i bi a spika, a no se dɛn go bɔndul members of parliament dɛn, dɛn bit dɛn, dɛn polis dɛn kam, dɛn tro dɛn awt. Fɔ lɛ dɛn gɛt majɔriti fɔ di vot, na in dɛn vot, dɛn se Abass Bundu, Dr. Abass Bundu, na in na di spika. A ɔlso no se we dɛn introdyus di PR, we dɛn go le am na palimɛnt, a no se Paran Tarawally, we na bin di clerk of parliament, a stil se stil de go as clerk of parliament, wi si am we de instrɔkt di polis dɛn, se tek dɛm awt, bɔndul dɛm awt. Wi si ɔl da wan de. So ɔl dɛn challenges dɛn de in terms of the laws dɛn. Bɔt wan tin we bin vɛri klia was KKY bin dɔn kam, i blast fɔ Maada Bio big tɛm. Dɛn prior to the elections, i se in de go fɔm an alliance. Usay a sidɔm, a jɔs shek mi ed. A nɔ se natin. A se these are the type of opportunistic politicians that we have. When the sour grapes nɔ go in we, i se, "Nɔ wɔri, a go kam da sour grapes de, a go ebul ad shuga, wi go bifo." Because politics is about integrity as well. Dɛn di ɔda pɔsin se, if wetin na di tin, if di elections, di discussions, if dɛn nɔ gri, APC nɔ, Maada Bio, dɛn nɔ gri, et cetera. A tink se wi dɔn mek wi position very clear. Ɛn dis tie to di plan B we di pɔsin rez. A nɔ tink se ɛnibɔdi go go into a dialogue wit di SLPP we wi no without a plan B. Because at the end of the day, wi nid fɔ engage constructively. Wi nɔ want wɔ na Sierra Leone. Wi nɔ want wɔ na wi kɔntri. Wi pipul dɛn dɔn sɔfa fɔ so lɔng. Ɔl wi nid na fɔ lɛ wi mek shɔ se wi gɛt credible elections dɛn, ɛn dat di rizɔlt dɛn we Kɔnɛ anawns, i fɔ riflɛkt the will and mandate of the people. So dis tek mi to di nɛks tin we sɔmbɔdi se, tɛm fɔ APC fɔ luk internally, the Kono factor. A gri wit am. That I give it to this person. The reason being, a nɔ go go into details, a nɔ go wan was wi linens dɛn. As a party, wi biliv se yɛs, frɔm 2018, wi bin gɛt pipul dɛn we nɔ bin stil api, sɔm dɛn we dɛn nɔ bin gi di flag bearership ɛn dɛn sɔpɔta dɛn, et cetera. But at the end of the day, wi biliv se as a party, we wi kam togɛda, wi go ebul wok ɛn bi strɔnga fɔ wi kɔntri. That is democracy. We Samura bin tɔk, Dr. Samura bin tɔk se pati ejɛnt dɛn, bay Gɔd in pawa, wi de gɛt. A no di rizin wetin mek i bin tɔk na de, bikɔs mi bin de na Sierra Leone during the campaign. Dɛn nɔ bin de alaw wi fɔ nɔ ivin diplɔy ejɛnt dɛn na de, na di Southeast. Dɛn de go ɛn haras wi pipul dɛn. Ivin wi kandidet dɛn we wi de put, dɛn go ɛn haras dɛn. So talk least about pati ejɛnt dɛn. So at the end of the day, dɛn kam, dɛn brev it, dɛn se wi de bi pati ejɛnt ɔf pati fɔ di APC. So at the end of the day, dɛn ebul de de, wi si aw dɛn atak sɔm ɔf dɛn, dɛn bit sɔm ɔf dɛn, dɛn bɔn dɛn os dɛn. That is the price we bɔku pipul dɔn pe. Ɛn na bikɔs ɔf da prays de we bɔku dɔn pe, na dat mek wi biliv se as a party, we owe it to Sierra Leoneans fɔ mek shɔ se the needful is done. Dɛn sɔmbɔdi tɔk se in bin gɛt a conversation wit mi. Berete tɔk, i tɔk sɔntin bɔt shuga, a nɔ ɔndastand. A tɔk bɔt famili. A nɔ bin ɔndastand wetin dat de bin min. So basically, i de tray fɔ se, di tɛm we APC, yu no, de strɔgul, yu nɔ de, bɔt na di tɛm we bɛtɛ de, na yu de kam arawnd. Wɛl, wi bin de in opposition. At the end of the day, na ya mi bin de, na Canada, na in dɛn kɔl mi fɔ go wok. We wok lɛf mi, a bin de tich na Fourah Bay College. A go mit dɛn bak. A se, "Hey, naw a gɛt ample tɛm, even though a dɔn vɔlɔntia fɔ 5 ia, mi wok as spokesman dɔn dɔn, di gɔvmɛnt nɔ de egen." A se, "Una put mi, lɛ a kɔntinyu fɔ tich mi political science." Na in dɛn se dɛn gɛt budget constraint. At the end of the day, mi famili bin de oba ya. A nɔ gɛt source of income igen na Sierra Leone. So the needful thing is a gɛt fɔ kam so dat a nɔ go bigin, lɛk, yeah, a kam bak fɔ lɛ a kam wok ɛn sɔpɔt misɛf, sɔpɔt mi famili, sɔpɔt frɛn dɛn bak om, sɔpɔt mi pati usay a ebul. Ɛn a tink se di pati appreciate mi for that a lot. Na dat mek, even though wi de in opposition, we tɛm rich fɔ di elections, a mɛmba una aks mi na dis platform if a de plan fɔ go Sierra Leone. A se yɛs. A se a de go. A no se di pati, wi nɔ gɛt da resources dɛn de. A se, bɔt mi ɛn mi wɛf, wi go faynans wisɛf, wi bay wi tikɛt to go. Ɔl mi media engagement dɛn, a nɔ aks di pati fɔ natin, na mi yon resources dɛn a yuz. A tink se na mi yon contribution dat we a ebul gi to di pati. Ɛn a tink se dɛn appreciate that a lot as a sidɔm ya de tɔk so. Dɛn wetin na wi plan B? Of course, a dɔn adrɛs dat. Dɛn di pipul dɛn de wet, dɛn de wach ɛn si di outcome. Of course, ɛvribɔdi de wach, including mi na ya. Na dat mek wi biliv se wi dɔn go, di pati dɔn mit, dɛn dɔn reaffirm dɛn position we a nɔ go disclose publicly bikɔs di press release we wi gi, wi nɔ de contradict am, we wi bin dɔn pul afta di elections, that yes, the elections were rigged, they were stolen, ɛn di Carter Center dɔn kam, i sɔpɔt da position de. Wi dɔn si di European Union dɔn kam sɔpɔt wi position. Di lokal credible organization like New National Elections Watch dɔn kam ɛn sɔpɔt wi position in a way by dɛn press release. Ɛn wi dɔn kɔl on di ECSL fɔ lɛ dɛn pul di disaggregated results, we, of course, the European Union reports articulate on very clearly as well. So what else can we ask for? If Maada Bio serious about peace and democracy in our country, this is a wake-up call fɔ am fɔ se, hey, aw ɔl dɛn pipul ya de kam? Na conspiracy against me? Definitely no. I jɔs min se wi dɔn pas da stej we yu de jɔs kam, santɛm yu go rɔb pɛpɛ na pipul dɛn yay. Dɛn wata de nia, yu se di pipul nɔ fɔ ivin tek da wata de was dɛn yay dɛn. Wi dɔn pas da stej. So dis na opportunity, lɛ wi mek shɔ se wi nɔ go gɛt 100% perfect democracy. Bɔt if wi ebul rayt di wrongs dɛn, i go strengthen wi democracy moving forward. Dɛn dɛn se, wetin na di stance of the APC if Maada Bio reject wi proposals dɛn? Wɛl, di fakt se dɛn dɔn fos am fɔ se, listen, there is a stalemate. There is a political stalemate. APC, wi dɔn sacrifice. Wi dɔn de. Dɛn se wi nɔ de participate na kansul, wi nɔ de participate na dɛn local election, council positions, na parliament, et cetera. That stance alone, na in mek a kin si a baffle we sɔm pipul dɛn de se, o, nɔto di fɔs tɛm, 1973, SLPP dɔn du am. Na tu difrɛn scenarios dɛn. 1973, di SLPP nɔ ivin participate in the elections. But this one, we participate with an optimism that we are going to win the elections. Then all of a sudden, dɛn go pul results we nɔ reflect the mandates of the people dɛn, we wi gɛt di evidence. Ɛn na da evidence de wi dɔn yuz fɔ expose Maada Bio, we naw i dɔn concede fɔ kam sidɔm ɛn gɛt a dialogue with the international community as referees, including our own local partners dɛn. Dɛn di pɔsin se mi bin de tray fɔ se, lɛ wi lɛf ɔltin to God. I will not say that. If that is the case, dɛn wetin na di pɔynt fɔ lɛ wi ivin go to dis pɔynt fɔ gɛt a dialogue with the SLPP and Maada Bio? Wi gɛt fɔ push. Gɔd de ɛp pipul dɛn we ɛp dɛnsɛf. If dɛn de kwis yu ɔl di tɛm, dɛn yu se, nɔmɔ, a lɛf mi yon to Gɔd. Gɔd go se, wetin yu dɔn du fɔ yusɛf egen fɔ lɛ a ɛp yu? So dan de yon ya, a tink da pɔsin de nɔ bin gɛt mi pɔynt very clearly. Dɛn di ɔda pɔsin, a tink se di callers, sɔm callers dɛn dɔn wok am gud. We se lɛ wi lɛf ɔltin gi Maada Bio naw. Afterwards, i gɛt 4 months naw fɔ go bak. 4 years and few more months. Lɛ wi lɛf am. A nɔ tink se na so democracy de wok. Because at the end of, if una nɔ lɛf am, if una go go bak to wa. Yeah. Wetin una go du? Wi nɔ de go to wa anymore bikɔs wa nɔ de kɔl, i nɔ de bɔn gud pikin. Wi dɔn si during the civil war we kam frɔm March 23rd, 1999, 1991 rather, until 2002, we dɛn se di wa dɔn dɔn. Di TRC ripɔt put a conservative number, se ova 50,000 pipul dɛn bin day. Ɛn luk naw wetin de apin. Ɛnibɔdi we rez in vɔys na di kɔntri, Evangelist Samson, te tide, dɛn nɔ ebul ol nobɔdi we kil am. Way dat fɔ bi? What about di pipul dɛn we dɛn arɛst? So wi nɔ want wa. Na dat mek ɔl wetin wi de se, lɛ dɛn du di needful fɔ lɛ dɛn kam awt klin. Di we dɛn du di elections, wetin dɔn go rɔng? Aw dɛn manej tif dis elections? Aw dɛn rig dis elections? We pas international community kam fɔ kam sɔpɔt wetin wi de tɔk se di mat nɔ rayt. Aw yu go go se 2 mango plus 2 mango na 10 mangoes? It's wrong. According to maths, a new strategy. Exactly so. So basically, these are the questions dɛn we dɛn rez, we a dɔn tray to the best of my ability fɔ rispɔnd to. Bɔt a jɔs wan mek se dis conversation tide ɛn di ripɔt we kam frɔm di European Union is very timely. The reason being, di APC na di US, dɛn dɔn convene a big summit from the 21 to the 24 of this month, we di topics dɛn we dɛn dɔn layn ɔp na fɔ si aw wi go strengthen di APC as a party, Bɔt di ɔda interesting thing about di topics dɛm, lɛk civil society, the role and the media in a democracy na Sierra Leone, dat de gɛt fɔ du about the national interest. So a biliv se da kɔnfrɛns de we de apin na Washington DC na di US, may God in pawa, wi ɔl go go de de fɔ lɛ wi go share ɛn lan aw wi go ebul mek wi kɔntri bɛtɛ. Bikɔs as Sierra Leoneans dɛm, trɔs mi, we wi yɛri gud tin na wi kɔntri, we wi de pul wi paspɔt, wi de sho dɛm, wi de api. Bɔt if ɔltɛm frɔm, a nɔ wan de si demonstrations dɛm we dɔn apin agens a sitin sɔmbɔdi we se na prɛsidɛnt rich we Maada Bio dɔn kam na pawa frɔm 2018. A nɔ wan de si am. Una, I stand to be corrected. A nɔ wan de si am. Ivin do dɛn de trɛtin pipul dɛn fɔ kil dɛm, pipul de kam, dɛn demonstret. Luk at na di diaspora. Na Holland, pipul dɛn dɔn demonstret. Pipul dɛn dɔn go na The Hague, Belgium, di UK, US, wisɛf na Canada na ya, wi dɔn go na Ottawa, wi dɔn go demonstret de. Maada Bio fɔ ebul sidɔm in in kwayɛt momɛnt ɛn aks insɛf se, way mi? Wetin a de du rɔng we mi advaysas dɛn nɔ tɛl mi? Ɔ na dat mek i de kam apɔynt ɔl di ɔda wan dɛn ya se dɛn go kam tɛl am we wata dɔn pas gari. So this is a wake-up call. We are all Sierra Leoneans. Wi gɛt di ɔpshɔn se, yu no wetin? Wi de na dis pat ɔf di wɔl, wi gɛt layt 24/7, wi gɛt wata 24/7. Da tin we wi de it, wi nɔ go taya. Bɔt we wi riflɛkt egen, what about our people back home? What about our people back home? And the only way peace and security ɛn kolat go de na di kɔntri, na we di pipul dɛn de ditamin udat fɔ ɛksasayz pawa ova dɛm. And in this case, do not steal their mandate. When you steal their mandate, you are creating a distress in the country. All right, thank you very much. Yu si, di fasiliteta dɛnsɛf go kwayɛt. Wi de ɛnjɔy so mɔch. Wɛl, natin nɔ de fɔ ad egen. A tink wi dɔn it ɔltin insay di pɔt. So thank you very much. I appreciate your time with me, like always, inside the program. And we will continue fɔ de engage yu when and how e nɛsisari, as long as wi nid sɔm gud lɛkchɔ fɔ lɛ wi di pipul dɛn ɛnjɔy wetin de apin, ɔndastand wetin de apin. Thank you very much. God bless you. Thank you. I remain humble with that. A nɔ fil se a de lan a lɔt frɔm una as well. Thank you, thank you, thank you, mi yon lɛkchɔra. Yu no, bifo yu go, a de tɛl yu, ple, yu ɛn Aki Sawyer, we una kin de na dis platfɔm. Yu no, sɔmtɛm a de lɔs wɔds bikɔs a ɔlwez de lan a lot and a lot. Thank you once again. Thank you, Bai Bureh. Una thank you for the opportunity. Yeah. Okay. All right. Fɔ sho se wi ɛnjɔy. In nem na Abdulai Berete. In na di fɔma tɔkman fɔ di fɔma gɔvmɛnt. Wɛl, nɔto di gɔvmɛnt, fɔ di fɔma kiateka, we na Ernest Bai Koroma, we bin de wit wi insay di program fɔ ɛp wi ɛn tɔk bɔt several issues dɛn, especially di European Union dɛn yon ripɔt. So yɛs, by the way. Wɛl, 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 wi want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki to wi famili mɛmba dɛn, both YouTube and Facebook. Una dɔn tray fɔ kam ɛn lisin to di prɛzɛnteshɔn ɛn gi una yon kɔntribyushɔn dɛm. Ɛn Mista Abdulai Berete dɔn tray in lɛvɛl bɛst fɔ ebul fɔ rispɔnd to una kɔntribyushɔn dɛm we una put na di tebul. Wɛl, wi nɔ go grap ya, wi nɔ kɔntinyɔsli de rimaynd una fɔ di 100,000K we YouTube aks wi fɔ gi dɛm insay dis mɔnt, we go mek wi gɛt di silva mɛdal awɔd. We na una go bi di payonias dɛm fɔ mek wi ebul fɔ gɛt da patikyula awɔd de. Bai Bureh, lɛ a jɔs kongosa sɔntin kwikli. Sɔmbɔdi tɛl mi tide se, i se, "A gɛt mi frɛn dɛn, dɛn rili lɛk yu program, dɛn rili de wit yu." Bɔt dɛn i de aks insɛf naw, bɔt wet o, way wi stil de strɔgul fɔ rich dis 100,000 wit dis kayn ɔf lɔv we pipul dɛn de shia? Yu no, naw a se, wɛl, sɔm pipul dɛn nɔ lɛk lɛ dɛn no se dɛn de sɔbskrayb, bɔt lɛ dɛn nɔ scared. Dis dɛn sɔbskripshɔn, nɔbɔdi nɔ go no bɔt dat de. So pliz, yu we de na YouTube, nɔ fɔgɛt, di sɔbskripshɔn, nɔbɔdi nɔ go yɛri bɔt am, nɔ go no bɔt am atɔl. Dis nɔto Facebook. Wɛl, ivin yu we de na Facebook, jɔs kam tif tɔn kwik on YouTube. Yu kam mek am pap, yu kɔmɔt de bak, i nɔ de sho. Nɔbɔdi nɔ go no se yu dɔn kam insay. So pliz, una kɔntinyu fɔ shia dis program. Una kɔntinyu fɔ invayt mɔ famili mɛmba dɛm fɔ mek wi ebul rich di 100,000K insay dis mɔnt. So wi ɔl de sɛlibret di mɛdal insay dis famili os. Ɛn ɔlso, nɔ fɔgɛt fɔ it di layk bɔtin fɔ wi. Insay di sem famili os. Ɔlso, tide na nɔ fɔgɛt fɔgɛt o, nɔ fɔgɛt. A nɔ no wetin mek ɔltɛm we a wan tɔk bɔt Coach Retzlaff de kam na mi sistɛm. Bɔt di kayn yɛs we kin gi fɔ di de. Nɔ fɔgɛt fɔ jɔyn wi insay Coach Rez. Wi gɛt difrɛn fleva insay dis os tumara mɔnin. Until we meet again, mi na Babire Kablai from the north, the highest and deepest no fear warrior from the north with the sharpest cutlass. Much love. Ɔlrayt. Wɛl, na so di mashin de ɔt tide o. Wi dɔn dɔn fɔ tide bay Gɔd in pawa. Wi wet fɔ tumara naw. Wi si wetin wi gɛt. Oke, wi lɔv una ɔl so mɔch. Thanks to Sista Admin ɛn di rɛst ɔf una we dɔn sheb lɔv wit wi. Wi lɔv una ɔl. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone we wi kɔl wi yad. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ sheb di program. Invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks mɔnt we wi de si nɛks mɔnt, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ sheb di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali we yu opin Wi Yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, you will receive all notification. Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yad on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ